Pwoyo rii pa dano ducu in ma itye woko kenyo tyen ceng adek ma tye ni kong watye ki yub mabeco pwony mabeco adada ma in pe omenene ikeng yub matin yub matin kono tye jo ma kelo bot in wakelo i lok me yot kom en okel bot in pol kare tar pa Luo TV ma pol kare waneno pire tek pwony madok I lok me lok me paco tin-ni kono tutwal waneno madok i lok me yot kom. Now lok me yot kom tin kono watye ki daktari madongo aryo ma kono wabinene kit me nyuto ki officially ma pud peya bal pig dek in inge mere daktari tye ma dong tye ma kome ma gitye ka bino ma Guyubbe ki pwony mabeco, pwony madongo adada in pe ikeng yub matin-ni. Kono yub ma megwa i ceng adek i ceng adek onongo panelist tye ma gibino giryeyo kany mabeco gibino ki pwony ducu nyo tin-ni kono wawinyo pwony tutwalle ki bot jo ma tye ma guyubo pwony tye. So Ka ineno mot i ceng abic ducu nongo watye ki yub ma megwa, nen ni pe ikeng olo to nen ni i follow wan bene i Facebook nongo watye, YouTube bene nongo watye, i Twitter bene nongo watye. So nen ni olo to inongo kare me lubo wa i kine ni i kin social media eni weng nen ni olo to i subscribing i acel. Tutwal cit i YouTube pien ga weng tye ma orye oko kore ki kore me cako weng mwaka mukato ca me o wa tin Ga weng tye ma oryeko pwony mabeco ododo kono cito i caro lok cito i pwony kit pwony ma keni keni tyeko ma orye kunu ma romo olo to konyo in in lanyodo in latin ngat mo keken pe koyo cais so labongo balo kare kit ma wakuro dano bine wacito wacako winyo wer acel mo ka ce wadugo ki winyo wer eni waneno kit me cako yub matin oko gweyo wiye oko malyet adada pe inene kobe ki kenyo. Wacito winyo wer acel Kit ma winyo awaco kwede, watye dano tye ma oyubbe dong kany, pe dong wacito wawinyo wer kene. Angeyo ni myel ka ocake kene dong pe dong gikke. Ngeyo yeyo wic ki namo ki dong ocake ki rero watamo myero obed en keken. But tin watye ki pwony mo oyubbe maber. Now, wek me okwongo jol panelists weng ki doge doge ma gitye ka eni ni watye tin ki ladit Dokta Alfred Banya tye ma kome tin ka eni ladit wajoli matek ki tima kede wek akwany eni ni okong ki kany. Alright ladit Banya wapwoyo matek aneno omera lamera akel kong Lamera Joyce tye o ma kome, ladit Professor Kennedy Amone tye o ma kome ka eni. Aneno lamera mego Lady Grace tye o ma oko ma tye eh tye panelist tye ah lamera tye po okane piny ka en tye Robin Atim tye o ma kome. Omera Cesar tye pud ka konyo welowa acel me weko gin. Ajolo wunu welowa acel. Wapwoyo bino pi nino matin-ni. Yeah. Mukwongo amito acwal winyo maber bot mego madit mego Rosa Kumweno ki waco i kom en pe tye ka winyo maber tyen tutwal olo to walego lacwec orye cinge o i kom en wek Kono wabiwinyo mapol-le ki bot Lady Grace pi gwok nongo romo wacciwa ngo ma tye tutwalle ma tye ayelo mamawa ma tye tin weko bene wabedo ki ngec. Aneno Christine Adyero tye ma oko ma kome wek akel omera Caesar Public we dong tye. Now, ki woro madit waneno Doctor Christopher Nyeko bene tye ma oko ma kome Wabinongo kare me jolo en kono network omege tye ka yenge but obiyube. Screen tye opongo an apwoyo matek aneno dano tye orye maber mada kadi bed kamera aryo pud pe tye ka nen but nen mwonya maber mada wapwoyo tyewu. Apwoyo bene. Yeah. Apwoyo. Apwoyo dano ducu. Ber ber. Um, Mukwongo, Dokta Alfred Banya, wabicako kon ki in ka ce inen nyutte dong otum. Akwany acel ene ni oko keken ci nongo nongo ladit Ceo ma kome i nge ogero ka ka opong kite eni mito ki yiko ki neno ki keto man obed ka obed ka inge ogero munu bene layela ca mukene mito ki yub bedo pe pe yelo woko col twal jo ni luyela gin yub design ma megi bene but pe balo now angene um, Wabinongo kare me muting microphone pa jo mukene woko wek nongo ca gwok echo pe onen me gin me interrupting ngat ma tye ka lok kod ka nongo wacako lok. Um, I cabit mukato waneno lok madok um, I lok me yotokom, ma ladit Alfred Banya en aye obedo ka doro yub ma ceng ca me ceng adek mukato. But onongo watye ki lapeny ma pud onongo pe yam watyeko. Ci watamo tin ni ka ce kong wacak kong ki kwene ka wagiko ca mene. Ingeyo dog katala ka pe ityeko, mito ka igine idwogo icako ki ka ma ibwoto iye ni pe icuko poto acuka. So kin ma dong gin kon wadonyo i yub mukene, wadok cen kong wadok cen wangwinyo ngo manok wadok kwene kanya ci ca wagiko ki iye madok bot Dokta Alfred Banya. Lapeny pa dano maromo aryo obedo tye ma ce pe wanongo kare me gamone i ceng ca ma nen ni pire tek ka ce kong nongo. Dr. Alfred Banya kong nongo duk cen ka eni tye ni okonywa ogam lapeny aryo. Na lapeny aryo ni lapeny me acel tye ni um, ka ayub dwane nge dwane bene layela pud wakato akata ki two acel-li. Uh, nying two ma kicako ni two cukari uh, pingo nying two ni kicako ni two cukari eno uh, ci giwaco ni pe imat cukari. Ket tem me clarifying lok eni pien nongo jo mukene ca ceng cani pe nongo guniang lokke tutwal. Ki me aryo, dano tye ka kalo akala i kin nying ni monkey pox, two moni mubino manyen monkey pox, dano tye ka mistaking ni ki pox moni mukene ma dong tye con-ni, small pox kono nga gini. Ket tem konyo dano kit me clarifying ga aryo eni. Nying two ma kicako i two cukari-ni, pingo kicako nying i two cukari? Jo mukene waco ni pe dong myero igud cukari aguda woko lung. Ker tem konyo wi dano kenyo wek olto watyek dog kodi ma ceng ca-ni wek nongo ka wadonyo tino wadonyo ma nongo wacako program manyen kacel ki Dokta Christopher Nyeko koni ka ce wakelo en ka eni. So Dokta Alfred Banya wajolo in kong me bino me neno me tyeko ma ceng ca-ni. Ka twere bene mi Dog tic ma megi ka ce iromo waco ki lwak in ikomi wek gubed i ngec ceng ca bene lagam lapeny mono obedo tye ni olto myero daktari ka ce gubino kuman wek guwac gin wek bene ginge ki maber. Now ma pwod pe yaka icako doctor in ma itye woko keni nen ni olo to ka ce iwinyo pwony ma kany wan pe watye ka treating in wan pe watye ka diagnosing in keken watye miyo ngec In ka pwony ka inen gin na tye cit bot daktar ma megi atir ci imi lapeny bot daktar ma megi kit me treatment ki nyo kit me nongo ka moni ma ka omyero inong yat moni daktar ma megi ngeyo maber loyo wan wan wamiyo ngec keken. So Doctor Alfred Banya uh, wajoli matek bin uh, ikonywa ki lapeny aryo ni. Ber an apwoyo uh, Jimmy lador yub ki panel members weng ki daktar nyeko ma tye i kinwa tin koni gibinyute i kinwa kany. Apwoyo wu. Walego gum bot mego Rose ki two ma en tye kwede ni waketo i lega. An apwoyo mada kit ajwi tara pa luo miniwa kare apwoyo kare man ma in imina. Ada okori ka icako pe icuko acuka. Nying daktar-ni kitiyo kwede i yo mapatpat. An pe daktar me ma kiwaco ni daktar me an daktar me PHD, daktar ma apwonyo kit me pwonyo dano me bedo ki yotkom maber. An pe agine pe atito nying yat ka amiyi yat nyo acito atuci. Enoni aweko bot daktar nyeko en koni gwok gine bitito betito enoni. Ma lukke ki kwan pien nino ca kibedo apenyo pi kwan ma nyute ki kwanna an akwano degree na me acel i applied biology ma specialism gin ma atikke kwede obedo microbiology ki gine ki biochemistry. Pimo pig dano ki neno kit two mapatpat ma kwidi matitino kelo i kom dano. Ki dong i ngeye, akwano i London School of Hygiene and Tropical Medicine, atimo medical parasitology. Parasitology a ki i kom nying me parasite, kwidi ma kwo i kom dano ci kelo two. En aye akwano eno ni, kit kwanone, kit a time kwede, kit a nywal kwede, ki kit a kiromo gine, kiromo gengone kwede. Kit a yang daktar lengo, daktari lengo gipwonyowa kwede ni, en gin, en gin ma kumeno. Ka i ngeye acito atimo PHD i Lancaster University i Community Health, gwoko yot kom pa lwak. I ngeye dong atiyo kwede i public health i department ma gwoko yot kom pa lwak i kupiny me London. Abedo assistant director me public health kunu ma wapwonyo wacito i kin gang wapwonyo dano ka itye ki high blood pressure nyo itye ki two moni igine ikwo nining en kit ticca eno. Pi meno an pe ngata aconi yat an ngata apwonyi apwonya. En eno. Ma dok i kom lapeny moni lok kom two cukari. Two cukari ki leb Acholi kilwongo ni two cukari pien nongo cukari joge i komi ci cako kelo peko. Joge i komi pien wan macalo dano watye ki gin moni moc komwa ma kilwongo ni insulin ma Lacwec oyubo wek okonyi obedo calo pungua wek ka oyabo ka ka cukari tye i komi ma icamo moc cam olokke odoko cukari en yabo enoni weko cukari ni eno donyo i lee komi wek gin lee komi ocak tic kwede me mini gupu. Ento ka enoni peke ci cukari joge i komi ci keli peko. Ka tye kit aryo me kit gine two cukari aryo, me acel ma kilwongo ni type 1 diabetes, eno-ni nongo komi pe romo yubo en layab-bi eno. En omiyo ka itwo omyero kitik tuci ki gine ki en insulin eno layab-bi eno wek otik yabone. Me aryo ma kilwongo ni type 2 diabetes, Enoni bino i wi kwoni pol kare lubo kit ma in ikwo kwede. Kare mukene bino pien nongo nyal omako en kor pulu ma layab enoni gine yabo-ni weko dong kadi otem yabone pe yabbe weko cukari joge i komi pe donyo i lee ma mitte. Mukene romo bedo ni gwok komi pe tye ka yubo layab-bi enoni i level madwong weko pe gine pe tiyo. Ci enoni me aryo-ni kiromo tic kwede me konyi nyo en ki insulin me medo enoni nyo kiromo tic i komi ki yat ma romo konyo kor gine kor gini eno kor moc komi ni eno. Pien nino ca ngat mo owacci pe kitito apokapokane ento nongo ageno mere ni kitito ento gwok ngat eno odonyo lacen. Ki dong lapeny me aryo ma ngati eno openyo, ageno ni nongo dok i kom pien lok me monkey pox dong waloko i wiye enoni wiye wiye. Monkey pox tye two ma muno waco ni zoonosis. Zoonosis aye two ma kobo i kom lee bino i kom dano. Ci enoni kit awaco nino ca kinongo i mwaka 1958 ma okobo i kom lee mogo matitino. Kiwaco mere ni monkey pox ento bene nonge i kom lee mogo matitino calo oyoogi ki lee mogo matitino. Ka kelo two ma lobo kom dano ci kare okene bedo calo en gine eno. Kare okene nen bedo calo en small pox nyo two odyer. Nino ca awaco nying two odyer pien small pox eni bene apenyo tam pa ladit moni awaci small pox ki Acholi nongo kilwongo ni ngo? En waco ni odyer. Ci dong awaci ok two mubino calo monkey pox eni ko kilwongo nining? En owaci two mogo ma ma onyo i kom dano ci kobo ka igudo lawoti. Pol kare kilwongo collectively ni gwok iguda. Ento eni kare mukene nongo tye ento nongo pe kiromo cako nyinge atir ni obedo two ma kuman kuman. Gin mumiyo dong an alwongo lok kom gine small pox aye pien kiwaco ni jo ma yam kitucogi ki odyer, kigwerogi ki odyer nyo small pox vaccine Two-ni eno ka omakogi pe bedo marac tutwal pien nongo small pox enoni lwenyo i kom gine, lwenyo i kom two-ni eno. Kun anyo two-ni enoni pe small pox ento nongo kingi tye ma rwatte weko tek kom moni ma gine ma small pox vaccine omiyo romo lwenyo i kome weko ka inongo pe gine pe timi dok marac tutwal. Ci dong ngat moni bene openyo ni, 'A, vaccine-ni eno kono rii pi kare ma rom mene? An awaco ni pi kare ma rom apar, pi kare me mwaka apar. Ento mwaka apar ma awaco-ni, enoni ka kituci kiryo, ci romo, romo gine, romo rii pi kare malac. Ento bene ka tekone odugo piny, dugo piny ento nongo tekone pud tye, nongo pud tye i komi, romo lweny i kom gine, i two-ni eno. Pe tere ni dong tekone orwenyo matwal. Jo mukene mukwano lok kom two-ni eno giwacci lok kom small pox giwaco ni teko ni eno romo rii pi gine pi kare me kwo ni kulu. Teko ne mere romo dugo piny ento nongo itye ki gine ki level ne ma romo ma romo konyi. Ki dong bene jo ma yang two ni two dyer omako gi kare macon teko me gengo two ni eno nongo tye o i komgi pi pi gine pi kwo gi weng kita an aniang kita an aniang kwede eno. Eno ni aye nen ni dodo dong dog lapeny ki lok mogo mudong i gine i loko tamwa ma waloko i cabit okato-ni. Ento amito medo lok pa gine pa moderator pa lador program ni wan pe watye kany ka waco ni two ka two ni en omyero icit ikwany yat akuman. Wan waco ni yat akuman tye mere romo konyi ento pe icipeny dok tam bot daktar ni pien koni ka gin mo otimme i komi wan pe watye ki twero ni eno kadi you know kadi daktari ma ma i kinwa bene romo wacci kumeno ko item gine gine wan tye kany mere me kiwaco ni raising awareness wek inge calo nino ca lamego Joyce obedo anyuto kit yat me gin me diabetes ma tye mapat pat. En pe tye ka wacci in dong icito itugi tuce kwede in ikumi. Myero ka iwacci a awinyo ni yat kuman tye daktar eni romo konya en aye gin tam ma wan okelo eno apwoyo. Ber tutwal, ber tutwal daktar. Pien ngeyo pire tek ka ce wakelo ngec kodi eni bot lwak ducu pien lapeny bedo tye dwong. Now panelists nen ni pe gin ka inen itye ki lapeny mo keken nen ni imiyo lapeny eno cut pien tam ma megi ni jo mukene tye kwede me awaca woko kuca bene but pe gitye ki kero mere mere. Dwan microphone mege dok tye orwenyo ba daktar. Ya, owaco okay. ni pingo jo ma tye ki two cukari ka gu ka gwok guwille ci pingo kiminigi dok cukari. Uh, mm. Eno ni neni pa agamo. Lok eno tye ni ka in itye ki two cukari inongo itye ka managing level me cukari ni. Ci ka okene mm. dok dok piny tutwal ci weko mm. iwille pien nongo komi dong pe tye ka tic maber. En omiyo ka iwille, omyero kimini cukari. Ento eno ni nongo itye ki gine, nongo itye ki two, two cukari. Ento pe tere ni dong pe, pe tere ni dong ingeye ka dong itye maber dong itye bedo ka gine, ka camo cukari. Ku. Eno ni nongo kimiyo pi emergency. Kita Professor Kennedy obedo atito ne bene kare meno. Kita wawacci kic pe ber ni myero icam ca ducu ento ka dong itye in emergency ma gine ma gwok level me cukari i komi odok piny ci kiromo mini me dwoko keroni ineno wa yo wek komi ocak gine nongo cukari me tic pien kare okene ka itiyo ki insulin gwok nongo insulin okato ci weko level me cukari ni dok dok piny tutwal onyo ka ibedo a managing cukari ni gwok dok romo dok piny tutwal onyo nongo kare eno gin gin ma kumeno timme. Yeah. Pe tere ni yeah. Kiwaco mere ni two cukari pien cukari aye kelo complication ma kumeno. Apwoyo. Ber tutwal, ber tutwal. Panelists, ma pud peya angeyo Doctor Christopher pud tye ka yenyo kit me connecting internet ma mege pe tye ka ye cung maber. Cesar, aneno itye ki lapeny. Bin, bin imi lapeny magi bot Eh, Jimmy apwoyo mada. Eh, Dr. Alfred, eh, igamo igamo peny lapeny in me lok me cukari ni an an aye apenyo because ka pol dano ka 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 giwacci itye ki two cukari waci pe myero icam cukari ento ka dong in ipoto woko ma giteri i ot yat and the first thing ma gimiyo en aye cukari doki. So natamo ni dano myero oniang enoni aye ni kito in itito ni kit aniang bene kede cukari eni gimiyo bot ngat moni ma nongo dong cukari piny dok tutwal. Ento ka ka dong gidwoko cukari ni malo pe tye loko ni myero imedde ki camone. Pien ka ka icamo ma nongo insulin peke, nongo pud dok idok i problem ma mukene mapat me cukari ma tye mal lamal makato tutwal. So gino na amito mere niang en eno ni gilwongo ni two cukari ci dano waco ah an pe acamo cukari. So ka gitero ngat eni i ot yat the first thing ma gimiyo ire is cukari. So the confusion eno ni en aye awaco ni myero gi clear ni ci ki kita in itito kwede insulin type 1 ki type 2 ni daktar En aye kite dong dano romo niang iye apokapoka i kin jami aryo-ni maber dok oweko aniang maber bene loyo. I ngat acel, insulin en aye pungwa, en aye yabo weko weko moc cam cito i komi me nongo kero. Ento type 2 ni dok en kop pulu aye nongo nyal tye iye. Nongo dong komi kite nongo in ibedo ka tic kwede ca mukene dong nongo pe romo ye gine insulin tiyo maber weko weko myero nongo gikony kori. Apwoyo twatwal. No, ber twatwal. Um, uh, panelists, apwoyo matek omen Cesar. Uh, lamero bene cingi tye malo, aneno calo cingi tye malo anen kit me kwanyo dwani. Loki loki, dwani tye bota kany tye twolo but paka ka wek. Pe watye ka winyi dok pe watye ka winyi. Dwani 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 tye ma okane ki tung botwa kany. Pe pe watye ka winyi. No pa pa ya Tye asekoning lok pa Susan ni. Eh, asekoning lok pa Susan ni aye. Okay, Apwoyo. okay. Oh, ber Thank matek, you. ber matek. Now, labongo balo kare, waneno kit me kelo again, ka ce in me twako ka itye ki lapeny ene coyo i comment section obinongo kare me gamo lapeny en cutcut bene. Now, wadolo dog katala me ceng cabit mukato. Wadonyo ne i yub matyen. Now, i yub matyen-ni kono, watye ki Doctor Christopher Nyeko ma en tin bikonyowa tutwalle i lok ma dok i lok me wic, two ka wadok i lok me two wic. Ingeyo wan macalo wan Acholi watye ki kit ngec tutwal lok ma dok i lok me two wic nongo pe pe watye ki ngecce tutwal. Keken ka ineno ngat mo timo gin moni ma nongo dok tye a little bit off dano waco ni ka ngati ki gur meno kite eno ki dwoko ni kit dano a kit ngat oloko ngat mato kongo okato ngat kono timo mato jai kono timo nga but no pe ki niang the background ngo weko kit kit ngat ma tye ka loke two wic obedo gin ango tye na watamo pire tek ka ce wakelo daktar obin okonywa otitiwa dok opwonywa bene ki yo ma waromo gwokke kwede Yam con onongo ka ngat a tye timo gin mo onongo kite kitero koni mutabiga, kilwongo ni mutabiga yange. But kit ga eni waromo konyo dano society wa megwa nining? Now Doctor Christopher Nyeko en kon bitito te nying mukene ma kite kicoyo kany kono MBCHB, MC, MSc, LRCP, LRCS, DTM, PHD, Dwong ata. En dong biwaccowa ki doge doge me wek waneno kit ma waromo niang mukene bene. Ngeyo pire tek ka waniang credential ma mege bene weko bene waketo gen ma megwa i kome. Ngeyo dano keto gen i komi ka ce inen iwaco ni atimo gin akit eni. So labongo balo kare wakelo daktar ma megwa obino okonywa ki pwony. In ma itye woko kenyo pe keng coyo comments ma megi. Kun meno wabineno wiyabo namba cim ma megwa ci ibigoyo cim waneno kit ma iromo kelo ki lapeny ma megi. Now, Doctor Christopher Nyeko, wajoli matek i yub ma megwa tin. Pwoyo me kwanyo kare omegi me bino botwa tin i taro pa lum. Wajoli matek, Doctor. Ya, an apwoyo mada mon me lwongo an me lok kwedwu tin. An kit giwaco ni an Daktar Nyeko Christopher. Jo okene waco ajwaka. ma koni atito lokke lok lok kom ajwaka ni mot mot pole alwongo ni an daktar nyo dokta akwano i Uganda akwano i Acholi akwano Layibi i nge tyeko Layibi acito Budo Kings College Budo ma Kampala ci dong akwano Makerere Makerere anongo and the first degree ma MBCSP ka ikwano daktar ka ityeko dong gimiyi degree aryo acel me yat me miyo bot dano. Degree me aryone en me yango me surgery. So MB MB me acel ni Bachelor of Medicine ki dong me aryone ni Bachelor of Surgery. So that's called MBCSB. So ngat ma okwano degree me acel i Makerere ci onongo degree aryo. Ento bene kitero mwaka abic abicel. So ka ityeko dong inongo degree aryo nyo dong iromo dong tic me ot yat two two ma dano calo diabetes ma bene aloko iye ni hypertension dong bene iromo yango dano surgery. Ka inongo degree acel keken me medicine pe iromo timo surgery nyo inongo aryo weng ka iromo timo jami aryo ni. Ci dong ma atyeko eno abedo maber abedo ka pwony abedo lecturing i medical school ci dong part of development me Makerere wek nongo atyek ci dong adok adok professor kunu dong gucwala i London i nge London kany kicwala Cambridge atimo research kunu research ma dong atimo neurosurgery nyo lok kom adam kit adam tiyo kwede. I nge tyeko lok me adam me Cambridge, acito Oxford, Oxford University. Kunu dong akwano ngo? Two wic ma kilwongo ni psychiatry. Ento dong anongo akwano lok me membership so that aromo specializing i lok kom wic. Degree mo matino tino mono me ngo diploma tropical medicine ma atimo i London School of Hygiene me lok me tropical medicine pien gin mo keken ma in kare ca nongo pud tam me dok gang tye wun weng me London wungeyo ni ka wabino abina watamo ni dwe abicel dong wadoko gang man nongo wabedo kany mwaka pyerangwen pud watye kany so so wakwano mere me ngo me ngo ka wadok gang konyowa bene pe kit pe wadok gang kit lok ma waloko kite en-ni ci waloko dano ma gang ka wacito gang bene myero wange jami ma gang two ma gang en weko nongo atye ki diploma tropical medicine so two ma gang so en degree ma anongo ki eno now wakono lok kom two wic two wic lacwali gibalo i ngo apoya ento apoya ba nge dong obale woko pien jo okene waco jal an lapoya jal wiya rac rac mo dano weng ngeyo pi rac wiya ni an twon lapoya mo but ma waco kit eno ni mono pe lapoya mono waco mere me wakke wek dano oniang ni en wiye lit Mono lok ma kit eno ni mono lok me wakke lok me ngo me nyute ni en etek ento two wic pat two wic rom aroma dong ki rwom me two mukene me kom dano two macalo diabetes two macalo pressure two macalo malaria gi co two me wic dong lokke pire tek. Dong ka ngat tye ki two me wic pe lok me wakke dok bene pe two me two me lewic. Ka in itye ki two wic ada pe dong myero iwac ni a jal ca mere lapoya konye pe pien dano madwong loyo i wi lobo-ni gitye ki two two wic. Inongo ni pe lukin gang keken aye tye ki two wic inongo doctors weng doctors pe weng ko two wic pe weko dano moni ni koro ngat ma pe ocito i cukul nyo ngat ocito i cukul ngat olony nyo ngat ma pe olony ngat lacan two wic mako dano weng. Kit tye prime minister, kit tye king, kit tye lakin gang iromo nongo two wic. Ci dong Acholi ka owec lok moni ni pien Acholi niango leb Acholi romo bedo tek ka ngat owec gin moni kong inen iniang kit en oloko kwede. Ka wai jal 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 twon lapoyo apoya mo myero inen jali wiye tye ki two wic ada kede nongo dano ma wiye tek nyo dano ma wakke nyo dano ma ngo lapwomi so ka in in acwali ma idongo i acwali ma ingeyo leb acwali ka iwinyo ci ituko iniango bene pien nongo ka munu pe niang nyo kaka mukene pe niang ka acwali tye ka lok Acwali myero ka in iwinyo leb acwali kwe dok iniang ngo ma jo aryo-ni tye ka lok iye pien tere moni nongo tye mogo nongo gin aryo keken aye gingeyo ngo ma gitye ka lok iye-ni so leb acwali myero kong iniang now dong wadok lok kom two wic, two wic tye ma kite patpat. Gin awoco welo wiye mere two wic kite abicel mapatpat ento tye meno madwong loyo eno. Aye cako ki me acel me cwer cwiny ma nongo ngato ma cwinye cwer woko mere nino ducu ma mono lwongo ni depression. Depression an onongo depression mada obino kany ma acako kwano lok me daktar me wic ci wai depression an atamo mot depression man pe leb in onongo pe iye actually dong myero igony agonya ma depression nongo cwer cwiny ni myero kong obed nino ducu pi cabit aryo. Ci dong ea ngat dong ngo ki cwer cwiny ma dong o i depression pien cwer cwiny romo bino ki yo mapat apat ngat mo romo to ngat mo macok kwede oto cwinyi obicwer ibikok ibiwero bene wer ibimyelo bene myel mono myel me cwer cwiny ma ento pe tere ni itye ki depression. Mono mere inongo ngat moni ma cok kwedi oto ma cwinyi tye ka cwer pi to pe kiwaco a ngat moni dong anongo dong lawor cwinye tye ka cwer adada tye ki depression kwo nyo mukene bene nongo nongo orwenyo cente kiwalo cente onongo cente madit ci kikwalo woko weng cwinye obicwer. But cwer cwiny ma awaco ma wawaco ni ma dong oyi ma kilwongo ni depression ni nongo ibedo olo kato cabit aryo ma nino ducu cwinyi tye ka cwer pe pe dong pe dong pe doko bedo yom. Now cwer cwinyi bene pe cwer cwiny keken ka dong depression mini dong bene ngo pe inino maber pe bene icamo maber ki tic me cito ka ticci dong pe imito cito ka tic dok bene pe imito lok ki dano dok bene cawa okene ka dong odoko marac dong itamo ni kit dong pe akwo kwede pe balo dong o ni wa idene ma koni wa aye iloko kwede lok kom dene aye iloko kwede dok pe dok pat. But en depression romo bedo i yo ma dong cwinyi dong cwer adada ma dong konye dong pe me kwo. Ci dong o wa ngo i dene. Mono two me acel ma kilwongo ni depression. Two me aryo ma paro paro jami ma ca weng ni itye ka paro jami iparo nyo itamo jami marac keken ni obibino dok bene nongo pe romo iromo ngo tamo ni jami maber dong ebedo pe i wi lobo ci itye ka paro jami ca weng ento bene myero kong ori olo cabit acel aryo pien paro jami romo paro me jami pien ngo ngo gwokke ilwongi interview ma imito nongo tic aber ibiparo nyo ka peny cok ibiparo pien nongo gin ma pire tek pe tere dong itye ki anxiety mono jami ma nongo dano weng romo paro jami ento ka dong oo ma dong iparo dong ca weng ma dong okato kakare ento kilwongo ni anxiety. Dok bene gin ma ma ilwongo ni anxiety nongo dong par ni lok nongo okato ki dong dano wek ah tye wai en lacan kun nongo cene tye ba loyo bene dano cene pa dano weng but ci paro pi cene paro pi cene en dong o wa i anxiety pien nongo pe rwatte ki jami ma dano neno pien in tye wai cene cene pe cene pe ca weng kun nongo dano neno ni cene tye loyo mukene. Two me adek kilwongo ni bipolar. Bipolar dok pat ki jo aryo ma awaco-ni, gical ento gipat. Bipolar en aye nongo two ma gwok ki cam yat acel aryo nongo cwinyi tye cwer adada. I nge eno doki, cwinyi dok doko yom yom mo ma dong itamo ni an dong atye rwot me wi lobo dok bene itamo ni komi dong tek tek mo pi cabit aryo kong cabit aryo adek me cwer cwinyi kong nongo gubu peke mogo tye ka buto abuta dong mogo dong pe itamo pi cito ka cam pe itamo pi ento dong i nge cabit aryo adek doki en ngat acel nongo dok olokke dok iye dong yom woko ca weng tamo ni en aye tye ki gubu matek cako dong plan madwong ngo ata cako tamo ni cente dong dwong ngo ata ka calo tye ki credit card nyo cente cako penyo loan woko bot bank wilo jami madongo ma ngo nongo cente kikome dong pe ba ento mono dong gilwongo ni bipolar bipolar nongo tye ki gin aryo acel me acel ni ma pinye nongo pol ma piny ki pol ma malo ne so pol tye aryo acel ma piny acel ma malo ma pinyi en nongo cwinyi tye ka cwer adada ma malo ne ni kilwongo ni ngo cwinyi tye ka yomo adada ento kilwongo ni bipolar. Two me angwen ma amito lok iye en ni two ma dong tye madwong kom kare i Acholi mua ki i lweny ma dano obedo i kam ma dano obedo ki lworo dano obedo nekogi ki muduku kibedo nekogi ki bom Ka idyewor bene ka ibuto pe inino maber ityeko lek so en dong mono lwongo ni post traumatic stress disorder ma nongo mono a ki i lweny nyo accident mogo madongo ma in ineno so en aye tye ma acito i Uganda kiryo ni anongo ni dong dwong ata i kin gang. Pien dano ma obedo i kam, inge ka ia i kam, ibedo i kam, ma ia ki i gangwu ibedo i kam, pe ibedo ki yomcwiny, ibedo ki lworo, pe ingeyo ni ngo ma i dyewor ker bibino timo ngo. Co en aye tye ka yelo dano mada i Acholi cakke ki pien gubedo i kam cok mwaka pyeraryo, aparabiro, aparaboro ma eno wone tek. Dong en omyero kinong yo me konyo pien two-ni in ni en bene medde dong doko two mukene calo dong calo depression en cito wa i dene meno dong omedde. Two me abic ma amito wacone en aye ni pole dok dok anongo pole tye kany ento ma adok i Uganda mwaka okato ca-ni anongo dong ocako nongo bene manok kilwongo ni personality disorder, personality disorder en aye two ma nongo Ngati moni dong pe geno dano, tame dano weng dege, en bene dong pe maro dano dok bene cakke wa con nongo latin ma nongo mine gwok oweko nyo wonne oweko nyo Kadi wek won ko wek kitiko goyone, kitiko cayone, ah in mono konyi pe. Kadi dongo bene pe bitimo gin mo madii. Kadi nyako bene gitiko wacce ni in lacar tutwal pe gibinyomi konyi pe. In laco bene ah in konyi pe pe binyomo dako. Bed pe bikwano, bed pe bi so jamine weng nongo kitye ka cecci ma pud itidi ma dong idongo-ni dong bene pe dong igeno jami pa dano, jami pa ludito, jami pa luwoti pien dong kicako wacci wa con ma pud itidi ni in konyi peke weko eno dong latin pe dongo ki cwiny Ma nongo waco a dano ludito myero kigengi, ludito giwaco lok atir maber pien wiye dong oballe woko ma pud tidi. Now eno racce-ne tye ni weko dong ngo latin dongo dong ma pud pe dong mito lok lukwan, pe mito kwan pe mito lok pa lurem, pe mito lok me winyo lok pa ludito. Pe mito winyo lok pa authorities nyo lok wegi lobo pud dong bedo kene cako mato jai cako mako arege ka dong cente pe dong tiyo ki pala me ngole kekene gilwongo ni self harm ma gingoleko ma wang oneno remo ngole ni pe gingole me ni gimito to ko gingole me me wek inong ko arem gin mo to feel pien nongo gudongo wa con pe mito feeling there's no feeling in themselves so eno ca weng dong gitamo mere pi to ento nongo pe gimito bene to ba. En aye tic kwedgi tek but kit me cangogi bene tye kono aloko i nge kit me cango two ni eni weng. Me agikkine dong two me abicel en aye two wil wic wil wic i wi tiyo dementia pien en onongo odoko bene dwong. Polle ocakke pien dano dong tye ka rii i wi lobo macalo kany dong expected dano romo rii dong o mwaka pyerabiro abongwen mwaka pyeraboro jo ma dong kinywalo i kombeddi dong giromo o wa i mwaka miya acel ci dong dementia obedo mere dwong ma dok meno bene oniang ni en obidoko twon peko mo mada i kin dano. Now dementia en kite waco ni two me wil wic ma bino ki mwaka ma dong bino i tiyo dong pe tere ni pien ka wa i mwaka moni calo megwa ni eni dong dong pe waromo po jami kata oyotoyot kata yam awobe wiye po ni ento wil wic me dementia pat dementia kiti dako dong pe ngeyo cware ki cware odonyo i ot wa in anga pien dong wiye dong owilo dong pe ngeyo wa latinne dong pe ngeyo wa omegine so wil wic in ni pat ki wil wic ma nongo kit yang wan wa gin owil dong pe wi po oyotoyot kwo pien ni wil wic ma dong pe ingeyo wa dano ma nongo in idongo kwedgi dano ma ngo ma onyomme dakone nyo cwari wil wic ma dong o kwede dementia eno dok bene wil wic mukene tye ma dong pe romo wa cam nongo pien dementia jami a ki i adam, adam ene aye weko dano camo, adam aye weko dano woto, adam aye weko dano lwokke ci ka dong en engine en me tam ene dong oballe oko in dong pe iromo tamo lok kom cam pe iromo kit me wot. So dementia lokke tek. Although pe dong i ngat mo keken ma dong wi dong wil ma kilwongo ni dementia. Pien kitimo test madwong kong ma pud peya iwaco ngat mo tye ki dementia. Dong myero kong kiket maraya me scan i wiye wek inen ka wiye-ni tye lok me dementia ada, kitimo remo bene ki timo bene pimo lok me tam ki jami ma kit ma en tamo kwede yang con. Now acel ma myero dok awaci ma pud pe wacito lok mukene ento two me ngo ma dano cako winyo lok calo wan watye ka lok eni dok wun wuwinyo lok ma wan watye ka wacone ento joni eni giwinyo lok ci dano pe tye ka lok onongo neno jami ma nongo ka in ibedo kwede nongo cako lokke kene pien jami ma i wiye dong tye ka wacce lok tye ka boko lok kwede nyo en neno jami mukene ma nongo jami nongo peke man kilwongo ni psychosis nyo schizophrenia eno two wic matek ma gine racce mere tye ni en jo myero ma lok ma waco ni mogo waco lok marac mogo waco ah in dong idene o en jami ma i wiye ni waco keken en aye jo ma nongo ma myero inong yat inong mini yat oyot me konyogi nyo tere i ot yat pien nongo lok eno ma giloko i wiye ni giromo loko lok mogo maraco ento mogo bene pe giwaco lok maraco mogo giwaco lok mabeco keken ma yomo igi ma gin dok pe mito kiminigi yat pien nongo gin gimaro lok eni pien konyogi minigi yomcwiny ci ento bene pe wamiyo yat ento mere waneno ni ngo tam lok eni tye ka konyogi gin ma nongo doko lok marac ka nongo lok eni tye ka wacigi lok marac ni neko kekeni onyo nek dano mukene ci eno nongo lok marac. Yeah, mono wi two ka abira mapat pat. Yeah, ci kod dong awek kenyo kong dong waloko i kom ngo kit me kit me cangone ka dong aloko lok kom suicide me i ngeye ci dong aloko lok kom kit ma myero ngo kiti iye kit ma kicango kwede ki kit ma dano bene myero okony okony luwotgi kwede. Yeah. Anen anene labongo balo kare bene wacito watir pien panelist ka inen itye ki lapeny mo nen ni imiyo bot Daktar Derek pien gin lok eni pigi tego dok omyero ka lapeny tye waneno wakubo cucut pien ka dok wakato topic mukene onyo ka neno kono kit me cane kit omedo ikony kwede dugu cen dok kono dok roco wi laker moni ka inen itye ki lapeny tim ber ipeny woko oyotoyot wek nongo daktar ogam ma nongo wamedo anyim anyim. So, in ma itye woko kenyo kono, kono wabinongo kare me yabo namba cim ma megwa me goyo cim. Aneno ngat acel mono ocoyo ka en ni wakelle Dallas BK. Dallas BK, uh, wabiyabo namba cim ma megwa koni ci ka itye ki lapeny bot daktar ci ibinongo kare me penyo lapeny. So, um, bed atera in ma itye woko kenyo. Nyo ka iromo coyo i comments mene nyo question ma megi co oko kenyo ci wanongo kare me forward bot daktar oyotoyot. So, panelists, Sister Lady Grace, aneno calo itye yubo yube me miyo lapeny kece. Ape ki lapeny ke an. Na tye, an atye ki lapeny bot daktar. Yeah, why? Yeah. Eh, wan opwoyo. cano two mapadi padi ma dok i kom gin quite clearly miniwa ngec ma beco mada. Abedo atamo pi kare ma wan otino kibedo awacci nongo kare macon jo mogo ma gutegi tutwal ma nongo gwok dong kadi kimiyo gine kimiyo kwon kwero oko cako bango gine bango ngom bango ngom keken kare okene bene dong onongo kiwacci ka kitero i olet ci kigine kicubo oko pien nongo otii tutwal-li. Enoni nongo ngat a tye ki i kare enoni nongo ngat a tye ki dementia kede kede ngo. Enoni lok ma nongo kiboko aboka ba. Yeah, yeah, yeah. Apwoyo, apwoyo tam ene. Um, pien ni two ma nongo me psychiatry ki mental health i Acholi um, pole nongo Pien ma muni otero lok me daktar, pole gutero daktar macalo ot yat madit, calo gudo kulu ot yat madit ma nongo gimiyo two me ngo, two me malaria, two me diabetes, two me yango, two me ngo ni. Co two ot yat me two me wic onongo pe, kong obedo pe i Acholi, pole ma nongo tye en Kampala en Butabika. Ki ma tye i kwan bene Makere onongo tye ma matidi gine Mulago kenyo but pol kwan ma wakwano cakac wa ki Mulago wacito Butabika co kwan madii ma ki daktari ma nongo gukwano pole onongo pe giniang lok madii lok me two wic me acelle Kite mono stigma ma kit gamente kong kom kare dong gitye ka niang maber gitamo ni two wic pe two kikome, two kikome en aye ngo nongo inongo diabetes nyo inongo hypertension nyo ipoto ituro tyeni en aye kilwongo ni two ento gudong gucako niang mot ni I wi lobo weng dong 25 percent inge ka onongo tye wun angwen ngat acel nongo dong tye ki ngo two wic two wic pe tek dong myero oo oo moni ma dong nongo dong mito lok me dene nyo lok me depression nyo lok me ngo ni ka dong inongo ni dong ka itamo tam tyeko cweri i wi cawa weng ka itamo itye ka paro jami pi cawa weng mono kilwongo ni dong itye ki jami ma nongo calle calo two wic now two wic weko dano pe timo tic maber i dog ticgi. Mono waci pe gitye ki capacity so because en lok me mental problem weko dong ngo dongo lobo doko cen ma dong gamente oniang kit eno ni wek nongo ngo dongo lobo bed tye dano weng myero obed ki lok me two wic obed lok ma pire tek wek dano weng dong ocak tic maber. Now lok ma Daktar Alfred openyo ni lok me ngo dementia ni dementia ka ineno mot ocakke wa con but i acel nongo pe gilwongo ni dementia nongo two me two wic ma ka oo kare moni nongo in ka itye ka lok ki ladit moni o nera ca ci nongo wic dong orwenyo gin nying en nyinge en dia en en dia nyinge en en dia en nongo dong doko tek ento mono pud acakine ma dong o i stage moni ma nongo dong ngati moni dong dong dano weng ngeyo ni ah en dong odoko pat. Mono ngo Cokki pa dementia eno. Ento me kit acwali ma nongo yang ki gin-ni mono gutimo gin marac ka ladit moni tye i lango pien wan tye neighbor pa lango wan wa kupit wan tye neighbor jirani pa lango ka oo ka i mat moni dong oo mwaka moni dong kitero wateri ko i kulu. Kikwinyo bur kono ci in dong ipoto iye ci iyiko. Pien weng nongo dong mwaka dong oo ka moni dong pe dong itye ngo ki konyo jo mukene dong. Co kit ma Alfred okwaco ni mono dong acokke me dementia eno ento nongo pud pe tere ni dong myero ngo kinekgi aneka. Pien pud giromo gwokogi, pud giromo gwokogi pien ludito ma tye i kin gangi ba gin obedo calo library ka in icito ibed ngat ladit ibokke jami madwong ma myero ico piny en ludito in aye yam obedo ka gwoko dano i wang oo gibokke story gibokke jami macon gimiyi tam mabeco beco dong Kit ngat moni winyo ni tye ki dementia pe tere dong pe romo boko lok giboko lok maber bene bene gipo jami macon loyo jami ma kom kare-ni co dano ma tye ki dementia jami macon gin ma gudongo kwede wa gingeyo weng jami ma kom kare-ni aye jami ma cokcok aye dong nongo wigi owil co jo ma tye ki dementia pe tere dong konygi pe konygi dwong gikonyo dano. Sister, Sister, Sister Joyce, penjo kato Professor bino be. Dwone dwone tye olingo eno, dwone pe kare. Dwone dwone pe kare ba Sister Joyce. Wek kong nongo professor openy ci kine yubo microphone omegi ni ci dong gin. Professor. Yeah. Lakor. Yeah, an atamo an apwoyo, an apwoyo um, Dr. Nyeko kadi bed uh, tyena me acel me me um, me rwatte kwedi tin. Ya, Uh, warwatte, warwatte warwatte maber. Ya, rwatte ber. Eh, Apwoyo. warwatte i, i webinar, there was one webinar ma wun utimo ki uh, Dr. Churchill Onengi, I attended um, ki gin ki Dr. Judo. Botswana. An angeyo ni Okay. in ingeyo Dr. Onen. Angeyo wakwano kedgi makere. Yes, yes, yes. So an apwoyo, an apwoyo nge in tutwal. Um, Yeah. an nya Kennedy Amone, uh, an atye, I'm a professor of psychology uh, i University of the Witwatersrand in South Africa, i Ya, Johannesburg. apwoyo rwatte, apwoyo rwatte mada. An apwoyo, an apwoyo tutwal. Yeah. An atamo ni an apwoyo tutwal um, uh, miyo ngec mapol ma in imiyo ma lubbe ki lok me yoto kom. Um, uh, an Um, an bene akwano lok me mental health, uh, akwano um, all my postgraduate um, degrees i lok me mental health and uh, and my my PhD and also my postdoctoral fellowships were all in uh, psychotraumatology. Um, uh, so um, tutwalle tutwalle pi jo ma gubedo ki background me lweny um, lweny tutwalle in northern Uganda and also all my writings and my publications are in that area. Yeah, so an atamo ni apwoyo tutwal in imiyo in ikelo wi dano maber adada pi lok me mental health. Um, tutwalle gin ma pire tek en aye me wacci mental health pe koyo dano. Kadi in itye i caro, kadi in itye i taun, kadi in itye ki cente, kadi in ipe ki cente, dano ducu gitye vulnerable to mental health problems. Ci meno en aye gin na pire tek. Ki gin acel ma atamo ni onongo myero amedi en aye ni lok me hostility, eh, hostility, aggression, man en bene kwayi mental health problem ma dano tye kwede. Tutwalle botwa inongo dano dong gitye pi jami mapol ma otimme ma lubbe ki lweny, ma lubbe ki can, ma lubbe ki gwok ma pe obedo maber, ma lubbe ki peko ducu ma tye ka timme in. different families dong keligi cwercwiny, keligi gero mapol, keligi dano ma nongo dong gitye so hostile ma nongo giromo doko violent. Um, uh, ki dong um, um, lok me kwan madii tutwal uh, dano ma myero gutii i lok me mental health ki nok tutwal botwa paco. Ci weko dano ma nongo myero gin gubed ma gingeyo kit me konyo dano ma gitye ki peko me mental health ginok tutwal. Ka in icito i health center two nongo ngati mo obedo pe ma nongo gin psychiatric nurse mo nongo obedo pe. Clinical psychiatric officer mo nongo obedo peke. Ka in icito i health center 4, pol health center 4 ma gitye i kin car car gini bene nongo wa kadi clinical officer mo gine clinical psychiatric officer mo peke kadi wa clinical psychiatric nurse bene peke. Ci dong jo ma nongo myero gin gutii i lok me mental health, i lok me twi i two wic, i lok me ajiji me wic gin nok. Tutwal ci dong dano tye mapol ma gimito kony cento jo ma myero gukonygi gipeke. Um, myero gin mukene. Ki dong um, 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 myero wan wange ki kit kwo ma tye ka lokke eni uh, calo dano dong kombeddi ni dong dano bedo pole dong kengi kengi. I kare ca-ni nongo ka ngat mo keken ma tye ki kit peko mo nongo dano ongeyo i village. Pien ca ducu nongo ngat mo owoto ki i dog gangi omoto in itye nining itye eh ma eni dong dano mogo dong gibedo dong kengi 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 ci dong eni ni weko miyo kony bot jo ma nongo gwok giromo bedo ki peko dong bedo tek pien nongo dong dano pole dong gitye ka bedo kekengi ki dong giloko lok ma pire tek adada lok me dementia An babana tye ki mwaka dong pyerabongwen wiye abirone mwaka-ni. Eh, ma wapwoyo iye Lubanga tutwal pien oweko en ori. En onongo dano ma kwiri tutwal, ci dong tye ki dementia ma dong tye dong mito dong 24/7 care. Um, ci en wiye en wiye po tutwal jami ma yam otimme. Yeah. Uh, macon, jami macon eni ni kit ma in iloko ni jami macon eni ngeyo maber adada dok romo titi maber adada kit yam ene kwo kwede gang a Rwot kit uh, ngeyo nying mon pa Rwot to pud weng you know mm. um, ngeyo you know Ngeyo jami egi ni weng ci dong jami ma dong cocok eni kom kare ni dong pe ngeyogi maber tutwal. Kadi ca okene dong bene rwenyo ki lamera ma latinne, nyar ma ma agikine, ca okene rwenyo wa man eni ni dok man dako mene en. Ka dong gititte wa ma eni eni Christine do ka dong ka dong you know cako gin. So tye ka rwenyo dong ca okene rwenyo wa ki latinne. But I cawa okene ka an agoyo cim ki South Africa me mm. goyo cim bote ma owinyo dwana ci gingeya cut. Yeah, yeah. Ci gingeya cut ni oh, eh Kennedy man in itye nining? Eh, pien latinna latinna acel ma gin acako nyinge ki nying babana. Latin ma en kwongo penyo pire en aye eno. Wai ah, man latina ni tini ni, man olak tini ni. Eh, en tye ki penyo eno ni cut. Eh, so en ngeyo eno. So dementia is a big problem ma tye um, uh, but dano mapol pe gitye ki ngec iye. Ci kit ma pe gitye ki ngec-ci weko dong gineno gwoko dano ma kumeno pien gipe ki ngec, gwoko dano ma kumeno dong tye ka doko tek adada. Pe eno ni dano ma nongo myero ogwokgi ma gitye ki ngec keken. Kadi icito wa i ot yat, i cawa mukene an ka acito i ot yat anongo bene daktar ma nongo pe gitye ki kit ngec mo i lok me dementia really. Ma in ineno kadi wa nurse kadi wa ngo nongo ngecgi tye lapiny tutwal i lok me dementia ma i cawa mukene pe miyo wan wagwoko dano wa pien gin aye gin aye gitye macalo library wa gin aye gitye macalo ngecwa ma dong gin gudong i lobo ci dong mito wan wagwokgi maber ci man wan bene macalo lobo Wan macalo watye ki ngec myero wakony korgi me minigi ngec eni-ni. Ci an apwoyo tutwal, an apwoyo jami ducu ma in iloko pire. Apwoyo Kennedy, iloko maber. Yeah. Penyo peny me gino, aneno from the chat. Yeah, i chat lapeny tye about Facebook user, but ma pud pe wacito i peny eni. Okay. Laminwa Robin tye ki peny no bote no. Okay. Waco ni tye ki peny. Laminwa Robin, mi peny ma megi bot daktar. Hello? Tye tye do. Yes, apwoyo dano weng ma tye online kany ki viewers weng. Angeyo ni daktar tye kenyo bene, kadi bed pe nen kany. Amito dok manok i kom lok ma ominwa Professor Mono oloko, man dong bene amito lok iye. Lok kom post traumatic stress disorder ma tutwalle lutino mogo obedo i lum ma kimakogi mukene guloyo ento because gin ma gubedo ka timone i lum kunu calo diyogi tye tek me timo calo nekgi-ni ma kombeddi mukene pole gitye i kin gang apo i mwaka 2004 ma an acito gang latin mo obino mere onongo dane tye gang ci owacci etye ka ngweyo ngwec remo i wiye neno ci dano dong wacci ah cit ibuto piny ka iwinyo gin ma kumeno tye kare mukene nongo gwok olo kit ma nongo gwok oa ka wot-ti ci ada en obedo mere i te ot kare ma en odonyo i ot ki nge ni ocito obuto okwanyo mere latong obino otubaro mere wi dane ki i ngeye neno dano ni oduro oduro dano bene ma guringi ngo ma tye gugoyo latin eni bene kineko. Now peny ma atye ka mito penyone kit ma botwa kwica waneno ni dano pe tye ki ngec ma kome wan tye kwede kany pien an bene atiyo ki jo ma tye ki mental health ki jo ma tye ki dementia bene I work with the Lewisham Council. Atye abedo i Nanet kany ma mani neno obedo cok bota kany cok i nget Nanet surgery. Yeah, so kit gin eni ma tye ka timme eni gang ni community omyero ki sensitizing gi nining pien dano eni gitye ki problem they are being discriminated dano pe tye ki ngec pi peko ma dano tye ka wok kwede and inongo ni quite a lot of tutwalle mege ki jo matino ma kare mukene ka ngat eni wiye ocito ci tuko no cannot defend themselves. Yo ango ma giromo neno ni kikonyo ki kit dano lutino nyo ngat ma tye ki peko kit eni ki community bene kit yo ango ma nongo myero gin go supporting themselves. Yeah, for lok me waco ni. Lok me post traumatic stress disorder mono jami ma jo ma giterogi i lum ma gutimo jami maraco ma kidiyogi me timo jami maraco jami na tye i wigi pudi pud pe oa ci dong me acelle ma nongo myero dong gudwogo dong gang myero kong gitim ngo rehabilitation me lok kwedgi cok me psychology gin kelgi tye awacone ni lok me psychology pe yat lok me psychology me lok pe dong a ki i lum ci dong dok gang mono gutimo rac myero kong gitimo rehabilitation pien obed cal kit care ma care ma normal care ni kong i debriefing them pe iwaco care in dong idok gang tin in dong pe i care tin dong idok gang mono bitimo bal i kin gang myero kong ngo ki debriefing ki lok kwedgi kit me bedo dong ngo calo civilian jo ma kiterogi i lum-mi dong kit gidiyogi adiya nyo pe gidiyogi adiya mono dong care gupwonye pwony me care ma myero kong kong i debriefing gin me dok gang mono debriefing me care you debrief from being care me doko dong civilian. Me aryo myero giminigi some kony me lok me treatment me therapy. Ma lok kwedgi mono tero kare ba pe pe ni nino acel keken ko kit tam wigi kit me me ngo tutwal ka tamgi dong obino pien eno pe lek keken post traumatic stress disorder pe lek keken lek mere dyewor ileko lek en jami ma itimo ni jami ma otime i komi ngo mo ileko i dyewor ngo ento ma in iwoto ni bene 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 ni itye tamone now Jami marac mere i kin awobe nyo co, co polle pe acwele keken, co mere general pe giloko lok, lok me tamgi. Mon doki, mon dok boko loko ba i kingi keken giboko lok, an cwinya cwer atye ka timo gin ma tye ka tima ngo, but co pe giwaco. En aye dong myero kong gicak dok encouraging acwele ma co me lok. I kingi kengi pe pe lok kom odilo keken nyo lok kom mato kongo keken ko lok ngo ma tye i cwinyi ngo ma ngo ma icito ki lawoti ni ah an lawor pe aniang maber an pud atye ka tamo tam ngo ma otime i kom lum an gin ma tye ka cwero cwinya an aparo pi gin eni lok in aye myero dano ocak lok iye. Ki dong me adekke, lutic me wic tye manok pud i Acholi ci dong myero dong kinong yo me cwalo gine dano ma romo konyo dano i kin gang kunu ma lok me two wic pe lok pien post traumatic stress disorder meno ma two acel pa two ni dong dong medde en ngat acel romo medo bedo ki two aryo adek i kome ci myero kimed ci dong eno gamente gamente nongo giwaco cente gi pe en oweko pe gi recruiting daktari ma lok me wic but NGOs madwong gimito nongo are willing support ngo ci dong mono dong mono ngo mono botwa wan ma watye woko ni en aye waromo organizing wek kicwal dano mogo i kin gang kunu ma tye ki diro me two wic. Gamente mere bene gicuko lokgi ni ngo twoni dwong i kin gang aye acwele pi lweny ma obedo atime myero kong gamente bene okony. Ento wan bene ngo tye woko kany-nyi myero bene ngo wacwal lok me ngo information ki bene linking up with NGOs ma romo konyo dano lok kom two wic. Meno kit an atamo kwede gin-nu. Ber. Ber apwoyo tutwal ladit. Um, peny ma ipenyo, ma, ma apenyi kwede, igamo maber tutwal. Ma aneno ni, uh, lwak ma gitye woko i yamo, ma gitye ka winyone, uh, lok ma megwa ma tin ma tye i tara pa lwo gitye ka recording. Ka inen jo ma oo lacen giromo dok pud me neno vidio ma nongo kibedo ka makone i acakki wa i agikki. Ki dong bene alego ni ka onongo kare mukene diki ma bibedo tye, ka pud onongo giromo nwoyo program eni, gwok ka waromo kubbe ki radio station mo ma nongo tye gang, pien angeyo ni dano winyo radio. Eni yo acel mukene ma giromo cwalo lok eni woko wek dano guwiny. Ka giwinyo boko lok goga ma nongo tye ni, ci pwony eni kono wan pe waromo cwale kadi watye ka mabor, pien ngecci eni-ni wan watye kwede kany eni-ni. Everyday nongo watiyo ki dano ma nongo tye ki peko ma kumeno, yo acel ma waromo o kwede gang bene romo bedo kite enoni. Ki dong lok me aryo ma an amito lokone en aye lok kom dementia ma angeyo ni kit ma naka nen in iloko, kare mukene par matek weko memory bedo rweny ento bene wii pe odok. Ento dementia ma nongo dong ka itye dementia pathway kare mukene kit ma nene iloko ni jami ma iromo po iye jami macon keken ma bene kadi bed macon ka dong ocito deeper wa dano ma megi pe romo ngeyone typical example lawor i gang tic one of the client ma an atiyo kwede tye ki dementia. Ci ma an acito ka mine yat, anongo tye ka lok kene kene. Ocako waco ni mine a kuman, lamine tye nyinge ngat eni, lamine acel nyinge tye ngat eni, omine acel nyinge tye ngat eni. I had to sit down me cako lok wan kwede, engaging en i lok. Ci akelo cal macon. Cal-li eni tye big frame ma tye i kor ot. Ci bene ocako cimo dano-ni eno-ni weng. Ento after about um, less than an hour, wiye owil jami weng pe dong ngeyo ngo ma tye timone. Ka dong ke tye ka mine cam bene pe niang cam. Ento mukene wac loko ken kene wac ni ngat moni obino ogoyo en. Ngat moni cako yeto yeto cako lok communicating to himself. Now kit gin ni eni wan dano ma watye gang ma ma paco ma kobedo pe gingeyo ni jami mogo man tye. Peko matek calo kombeddi covid dano oa ki iye ma nongo nongo ni romo cito nyweno wi dano. I kit ma megwa dano pe neno ni omyero ki ki kico dog obed tye. Ka in iwaco bat dano ma gang ni ico dogi wek obed tye ocon ki wa in ngati latal. Ineno, imito ni ngat moni gwok oto nyo something. Ento nongo pe gineno ni itye ka yubo anyim wek dir ma lar me jami obed pe nyo kono ngo pe. Ka calo i lobo ma kany eni ni, ka in dong io i level ma pe iniang, wii dong pe niang iwaco ni pe itye ki capacity to consent ma nyuto ni omyero kinong ngat mo ma nongo tye like an advocate nyo an apprenticeship ma nongo romo neno ni jami ma megi ngo ngo kene. Ento ki i kare ma nongo in pud wii kwiri icito giniang ni okay maybe history me dementia tye in that family nyo gin moni matek tutwal ocito dong ci nyweno wii. Dano kong gutim ber ginen ni giketo jami coc ma nongo wii pud pe ocito ci nyweno pien ka wii onongo pud kwiri iketo through the lawyer eno-ni giromo wacci wil pa ngati omeking ma onongo pud tye kwo. Ci dong kit gin eni kit ma tye gang eni kit yo ango ma wan watomo tamo ni dano ma nongo might be going through the process me dementia kiromo konyogi nining ki dong maybe dano mukene madongo ma nongo gitye ki estate ma megi wek pe okel nongo alar lar i family lokke oo wa i kot. Kit yo ango ma wutamo ni kiromo konyo ki jo ma megwa ma gang? Ya lok ine ya apoyo apoyo penyen ni eno um, tye kadi wa kany jo ma tye ki dementia i kinwa kany lok me gire co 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 lokke i actually tek pien actually tye ki culture moni kit coyo will wek in icoyo will no dok ito nyo kit gina life insurance ma myero ka dong ito ci wek kiyubo jami mogo ma lyel-li ngo gini actually pe maro lok eni Ento kit ma wan dong wan dong wawoto woko dong warwatte ki dano muni bene obino botwa kwija kaka mukene bene obino botwa kwija myero dong wacak pwonye ni eno dong jami ma dong myero wacak timone pien konyo in bene ma nongo in pud ikwo ni ol dong ikwe ni a kit ato ayela bibedo pe ingeya. Me aryo, jo mudong, lutino, mon ki mon aye jo ma ma experience me cito gang anongo ni mon ki lutino tye ka deno can pien ka dong laco oto nongo dong omego omego laco ki nero ki ngo gikwany jami-o dako ki lutino latin odongo nono ci myero Pien kalca me acwali kalca ne gwoko lutino, kalca ne gwoko mon, kalca ne gwoko ludito ci myero wa ti ki kit kalca maber kit eno wek wamedde ki gwoko mon, gwoko lutino, gwoko jo mutii ki gwoko lungolo ki lupoya ki jo mukene ni co ka watiyo ki kalcawa mabeco me gwoko joni in ni ma nongo gitye vulnerable en aye weko ngo our culture cung. So an acwako lokke ni Myero ki kinong yo me wek dano dong ocak ngo coyo doggi pien yang con gire dano pe gicoyo pien nongo kare ca nongo kalam ki gin peya pe kalam peke ki gin karatac peke pa dano waco lokgi wek a myero owaco doge ci wek a owaco wan nongo watye wawinyo owaco ni an en eto ngat nyo otim gin nyo ngat nyo otim gin nyo ngat nyo otim gin nyo nongo gitito maleng liweng ba ci dong ka ngat mo romo waco lokke kit eno ki doge dong giwek kicoko piny ci en weko nongo peko bedo pe inge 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 to nyo weko bene ngat ato ni to nge ni jami ma en ewaco ni obitimme kit en ewaco ni. Pien ka pe ka en owaco ka pe kicoyo mono ducu pyem pud tye ni oloko aloka nongo onongo anga tye kenyo mono nongo wun wudwayo lokke ko dok ka ngat mo owaco doge pien wek ka ngat owaco doge doge nongo ngat mo nongo cok nongo ngeyo ni aa ka an ato gin en myero gitim kit eni co dong myero dong ngo ka ngat owaco doge dong ico piny bene agene ka ngat owaco doge ni aa an dong awek dong gitim kit eni ipenyo ni aa ka dong in iwaco ni dong waromo coyone o piny ci iye bene ci coyo bene lworo moni ni ka ka dong gicoyo ci dong ibitone kwo pien coc pe obineki coc obigwoki agwoka. Yeah. Ene pwony ma ene pwony ma pire tek tutwal mumito dano weng guyab itgi owiny pien pwony coyo ga ma gicoyo piny pe neki en ilworo en tye bot dano weng gi ada Yeah. kit winy lamera wa ni ya in ka weng ngat mo ocoyo doge wa in latal imito neka kono nga gi lok aye dwong na lamera uh, no tye ki peny uh, bin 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 Joyce lamera Joyce tye ki peny pwode Dwoni dwoni pe do dwoni pe yab kong dok dwoni eno. Kong dong ka pe kong i exit inge dok idwogo adwoga mogo no ah, pe oye yabbe na anen nyo call mo onongo bino no no microphone no diverting tye ka timo gin mapat tye ka winyo dwan mapat. Um, now kit ma lamera uh, Joyce dugo ni no bene Wagam lapeny acel pa ngat eni ma openyo ki i Facebook ka eni ma owaco ni how can we youngest people prevent this those measure from our elders people uh, parents. Okay. Uh, I, I think this goes back to dementia and all that yeah. Yeah, yeah, lok me dementia. Yeah, um, lutino, um, lutino matino ki awobe madito ki, ki mon madito bene giromo gwoko pien ludito-ni kit gi nongo gilwongo ni gitye ki dementia gitye ki ryeko mo macon ma ma giromo ngeyo jami macon woko so kin kin dano matidi ka dong inongo ni ladit-ti maro lok jami macon in dong ka icito bote dong icak boko jami ma yam kit kit yang yang ma tidi kit dongo kwede kit kinyome kwede nyo kit onyomo kwede ingeyo weng so ka in ibedo i ngete ma imoko lok kwede iye yom ni ni ngat mo tye ka winyo lokke dok bene Pien ka dong in ingeyo ni ah kelo lok ma tye ma dong okato en dong pe obipo mo dong miye bene cwer cwiny ni ah gin lawor kela gin eni dong wiya dong owil o mo dong in dong ka ibino kit kany ka watye jo ma tye ki dementia wakelo ki cal cal mogo ma yang gumako con cal ma gin bene okelo macon en aye waloko kwedgi watimo ngo nongo igi yom. Igi yom ni a in iniang mada in latin ni kiti ber ba iwinyo gire lokka bene pe lok keken lok ma giloko ni pwony ma gipwonyi kwede pien nongo gin macon ni obedo calo dong pe itye calo itye ka kwano buk me history pien giboko jami madwong jami mutimme wacon. So in ma ka iryek ka itye winyo lokgi coko piny en gin ma gutimo ni jami jami macon ca ni mono story ni ino. Ma calo in latin bene romo en ladit romo waco jami ma nongo pole nongo dong gin pole gin dayo nyo wayo nyo ngo so nongo dano ma dong madito but gingeyo jami macon ma in nongo yang ipeke so me konyogi in dong ibed bed mere ingete obed aboka en lok macon car-ni ento konyo. Me aryo me aryo jami ma myero ikonygi iye en aye jami ma ducu ducu macalo keligi dek, terogi jami, keligi pii, ka cente tye ka i kin gang keligi bongo ki jami mere ma nongo mitte en aye romo konyogi maber. Ento ka dok itye ki access to ot yat pien cawa okene nongo ot yat pien pe twero dong ngat ma tye ki dementia dong two mukene peke two mukene nongo tye dong gimito lok me ot yat bene tye ba pien mwaka ni eni dong nongo two mapat pat dong tye ci in dong iromo konyone ki two mukene ni ma nongo ot yat romo miyo kony co iromo miyo kony i yo madwong ata. Pe ilwor ni ngat mo tye ki dementia, pe dementia pe kobo i kom ngatti. En gin ma pire tek, en gin ma pire tek pien jo mukene ka dong guneno ngat mo ni kome lit dong giwenda o ka limme dong pe ka inongo ni ngat mo otegi nongo pe dong gingolo angola kulu. Now ka bene wadok cen manok angeyo iwaco gire wiye wiye ka dong iromo medone manok um ngat moni cako ngeyone nining ni en tye ki two wic keti an pira kena ingeyo ka calo bota kuca ka dong ngat onongo gin stress ko tye cito ma imato kongo cito cito ywayo muwen mo ma tek ni wek no o distract again pe gi they don't really acknowledge ni gitye ki two wic tam ango ma romo miyone botgi me nyuto ni ka ngat ka inen kitgi moni tye ka kit eni en romo bedo i two wic eno so how do how do we know ni watye ki two wic just like self diagnosis. Yeah. Yeah, ma pud daktar pe obino Jimmy wek let me just say something briefly. Um, Yeah. atamo Sure. lok lok me gine um, lok ma daktar owaco lok kom dementia pi jami macon ni pire tek tutwal atamo ni myero wami uh, wami tam iye. Me acel en aye ni An aneno ki bot babana pien babana onongo diagnosis pien akelo akelo Kampala ci gitimo diagnosis enoni ka dong wadwoko ci dok daktar ominiwa ngec kit me gwoko en ci ngo ma daktar oa ka wacone kit me gwoko en kit me lok kwede kit me boko lok kwede ni atamo ni pire tek tutwal pien an jwi ka acito paco anongo en jo madongo ma yam gin gudongo kwedgi-ni, akelogi i ngete, waloko en lok ma yam macon, lok mukene mapol ma nongo wan yam pud wape-ni en aye waboko lok ci nongo muzee cwinye yom nongo onyero ma dong dano dok waco ah ngo dok ma tye ka timme ki muzee i kombeddi-ni pien nongo nongo okelo tam ma yam macon kit ma gin gidongo kwede ngo ma yam gin gitimo ci muzee bene pud ngeyo ngeyo nino dwe ma en edonyo kwede i tic ngeyo nino dwe ma en enongo ki promotions egini weng itye nene so enini atamo ngo ma daktar obedo ka wacone ni pire tek tutwal Ki dong me aryo en aye ni lok me mental health literacy dano tye mapol ma gipe ki ngec i lok me mental health ci atamo ni pire tek tutwal me cakone ki pwonyo dano ni kit me mukwongo kong me niang mental health Ki dong bene me bedo ki capacity onyo ability me recognizing mental health ka tye botgi. In iromo recognizing ni an dok ba cwinya eni dok ocwer dok nen calo okato atamo an gin moni ni tye ka timme ma pe ber tutwal an an kombeddi ni cwinya pe yom an kombeddi ni atye ki par mapol. Pe enoni keken, pe me bedo aware of mental health, but bene me recognizing mental health ka in itye kwede ki bene me ngeyo ni ka an dong atye kwede ngo ma an aromo timone wek an akonye kekena. Either me lok ki ngati mo, me lok ki family member, me lok ki larema, me lok ki workmate, me lok ki dano mo ma gwok maybe ma pastor or me reverend or ngati mo ki ot lega, me lok to a psychologist, me lok to my doctor, me lok to my to a psychiatrist and all this. So me nge ka kwene ma an aromo nongo kony ki iye wek akonye kwede. Ci man gin ma aneno ni pigi tego tutwal ni myero kong wan wange ni mental health obedo ngo. Eh? Dok bene that is the awareness. Ki dong can we recognize ka wan watye ki mental health problem? Pien mental health problem ca okene romo bino, cwercwiny mogo romo bedo bedo mere tyen aryo, nino aryo adek mo ci kwe. Eh? Cwercwiny mogo romo bedo tye ma gwok cwalo kare. Ci eno ni wan waromo recognizing in ourselves, ka dong wa recognizing ka kwene ma wan waromo nongo kony ki iye wek wan wakonye me neno ni um, gin eno ni pe okelo ayelayela i kwowa. Atamo wek agik kany kare pwoyo. Yeah, yeah. Um, ber tutwal. Now, wadwok tal wa daktar dong pien uh, lamen wa Yeah. Joyce odugo i kom nge daktar me lok ci Joyce be nono nongo kare pe lapenyo mere. Daktar, mere ni. Yeah. So, so me medde ki lok pa gina ma Kennedy owaco ni, um, ma peny ma ipenyo ni, um, icako ngeyo nining an atye ki two wic. Uh, kit awaco at the beginning ki medde gina, um, Kennedy oloko lok maber mada ni, um, kita ni pien cwer cwiny, dano weng wan watye ki cwer cwiny ma mogo nino pi cabit acel nongo nino ducu nongo pien nongo ka tutwal kite ka ngat oto nyo irwenyo cene nyo ipoto piny en obicwero cwinyi ento ka inen dong kato dong cabit aryo pud en lok acel-li lok acel-li in dong itamo ni ah mega dong okato akata dong pe ngo Dong myero kong anen kit me neno lok ki ngat-ti. Pien pe calo myero ca weng ilok ki gin psychiatrist nyo psychologist nyo lok ki lawoti kit aye tutwalle wan co aye pe wamaro lok. Lok ki lawoti larema jal an jal iya dong tye ka cwer dong dwe acel An cwer cwinya dok okato kare. Ci lawote me lokke a ni dong pat an bene aneno dong ca weng arwatte kidi nongo gumo ko julo timo ngo. So ngat acel amyero icak kwede en laremi nyo ngat nyo nyo dakoni nyo cweri nyo ngat ma ibedo kwede en aye gineni nino ducu ni a migi dong okato. Ma dong oo bot daktar-ni nongo in bene dong ingeyo ingeyo nyo pien pol pol dano ma dong kicwalo botwa nongo wat nyo members of the public nyo ngat nyo dano i cukul nyo dano i gang tic en aye dong aa gin dong rac myero dong icwal bot psychiatrist nyo bot psychologist nyo i ot yat but wamito dong wacak nongo con ni dano dong ocak niang ni gin keken gi dong icak neno ni wek mental problem obed gin dong kit wa use ownership you should own it in dong iniang ni in iniang ki komi ni ah an cwer cwinya dong okato dong okato abiro aryo dong oo dwe acel no onyo dong acako winyo gin mo dong tye i wiya kany ma wacce lok ni myero myero ato kekena nyo acako neno dong jami mogo ma nongo nyo dong nyo aneno dong an atye i lok ci dano wek in itye ka lok dano pe dong itye ka lok wun anga ka dong dano ocako penyi kit eno in dong itamo ki cwinyi wek aa meka en dong pat co myero dong icak ngeyo ni Yeah. Wek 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 laminwa Joyce omed lapenyo mere wek dong nongo bene ikubo akuba dong lawang acel dong. Yeah. Yeah. Joyce. Kakare, atye winye maber do. Tye winye. Ya, winye do. Wawinye. Yeah. An okong me acel apwoyo tutwal apwoyo uh, Dr. Christopher Nyeko me nongo kare me bino ka lok ki wan lukaka tin ma lubo lok kom mental health. Um, gin ma onongo penya tye iye en aye ni um, Kit ma mental health tye kwede gang tutwal-li, last week watemo loko lok kom gwoko yot kom ci laneno mo acel ocwalo peny ni tye district ma romo cocok adek angwen kulu i Northern region ma gitye ki problem me mental health ma tye ka mede tutwal. Ci dong onongo amito penyo doctor ni gwoko nyo in itye ka winye ki dano mogo daktari mogo paco kuca ma giromo giromo miyo advice dano ocit ka ka gine ka ka neno nongo kony me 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 neno kit two eni i gulu kenyo nyo kit nyo pa der nyo yo moro ki dong bene me aryo peny me aryo en aye atye ka penyo ni i diaspora ka eni kun wan watye iye ni itye ki surgery mo ma ka ce wan lukaka waromo bino in confidence me lok kwedi onyo nini nyo ka pe anywhere i gine kany i UK kany ma iromo refer pien dano lwor kit ma ineno iwaco ni stigma tye madit tutwal ka dong gingeyo ni ngat moni tye ka twoyo two nyo depression nyo anxiety nyo en post traumatic depression gini dano lworo ni koni giwek ngat i wiye obale ento i ada pa lok kono nongo omyero nongo ngat eni onong kony onong support ki bot dano ma ngo ma giromo lok kwede to let them know ni there is help out there bot dano ma two two kite ni penya ma tye kwede en gin aryo en keken. Ma acel ma lok ma gang ento watye ka tic watye ka tic iye me me gine ma me connecting ki Gulu, Gulu Hospital ki Gulu um, uh, Medical School wek uh, department of ngo me, me, me psychiatry or mental health men wek ngo ki dong gamente pe romo gine pe romo um, cwalo pien we cen gamente we cene gi pe kom kare me recruiting wek wanong um, dano ma a mogo a ki kany mogo a ki lobo mukene under system me D, um, N, NGO ma gicito pe girii mere gicito briefly but ma gicito gicito ka pwonyo jo mukene bene wek ka dong gudugo nongo jo mudong kunu nongo gipwonyogi en aye program ma watye ka yubone eno ci atamo ni nge dwe aryo adek again en will be in operation. Uh, ma aryo piny me gine me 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 um, pien an an atye i NHS Kent Kent mere gine neighbor me gine I'm abedo i London but I, I go there every day so um, gine atye consultant psychiatrist i gine um, um, i Kent but Kent wan wan tiyo ki jo me London bene pien we wan watye neighbors wan jirani ci pol pol Kent bene watiyo ki Maudsley ingi Maudsley me South London so we, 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 watiyo together now um, pol dano gina uh, they, they can contact, contact me directly ci an dong aromo mini ngo um, um, kanya nongo giromo cito iye for help. Okay. I think that, that that's what I can do at the moment. Wang dok wayubo dok yo yo me NGO. So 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 jo ma ti jo ma bedo i London ki jo ma bedo i Kent ki jo ma bedo i Essex. Uh, giromo giromo approach me directly so an dong amini gi gina. Um, pien pien uh, com, pien atye consultant psychiatrist me community. Mm. En wan konyo community. Mm. Jo jami jami madwong ma tye i community ma ka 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 kany in ibedo iye nongo jo moni tye ma romo konyi kenyo. Dong gwok ka nongo ka nongo gwoki joni yen ni inongo ni gwok pe rwatte kwede maber ci watweri ka mo ma nongo itamo iromo bedo maber kedgi. Mm. Pien two me wic myero icit ka mo ma in bene nongo inongo itye comfortable. Mm. Pien wan Watye ki stigma aryo. Acel stigma me two wic, acel stigma ni wan ocol. Man awaco atir. Yeah. So pien wan ocol, uh, walwor ni gwok ka iwaco pi two ci wa mono tye teri ot yat atir. Ento an kit atiyo kwede ki ki jo weng ma pien an bene a training a training gire junior doctors and medical students ticwa ma ma namba acel pe me tero pe me tero two i ot yat wan watamo ni dano me two wic gicang maber ka gitye i ganggi ka gitye i otgi ma giwoto gicito atic Bene dong jami weng cako ki psychology ki miyi yat in imiyo yat odiko ci cito ka tic pien ka dong iteri i ot yat nyo dong mono me acel dong ticci nongo dong pud dok pi cabit aryo adek nyo dwe acel nongo pe itiyo me aryo dok ka ikati woko dok ingo miyo dok ngo Stigma me dong ngat meno kitero gine kit yang Uganda ngat kitero Butabika nyo ngat kitero i Maudsley tye ki stigma ne bene ci dong kit an atamo kwede ma pe atamo atama I have a strong opinion ni dano myero ka gitye ki two wic kiminigi kony gubed ki gang ki otgi pe gucito i ot yat. Dok bene wanongo ni pien watimo research pi mwaka angwen ma abedo atimone-ni, dano cang maber ka ka kikonyogi ki gang ma pe gicito i ot yat. Pien gimedde ki ticgi me i otgi, gimedde ki cito i ticgi, gimedde ki kwangi, gimedde ki training, gimedde jami weng bedo normal. Ah, pwoyo tutwal, apwoyo igamo maber, apwoyo ber. Yeah, amere, Chris, Robina, amere Robina tye ki lapeny. An dok apwoyo. Um, na amito mere penyo daktar ni jo ma nongo gitye ka ki two wic eno ni ka ce nongo gitye ka uh, ka twone ki gang Nongo jo eni kinongo ni giromo mwonyo yat kengi kece nongo family members aye nongo myero omi yat botgi ki dong what are the risk from both sides latwo kacel ki jo ma nongo tye as family members nyo ngat ma cito ka administering yat bote. Yeah, one tye community mental health service nyo trust ma pien nge cik pa gamente olokke about 5-6 years ago wek pol dano dong obed gine ki treatment ki gang so psychology, social services, occupational therapists, support workers weng a part of our team. Psychiatrist, consultant psychiatrist, consultant psychologist, managers. So ka ngat mo dong imiyo diagnosis nyo kimiyo two wic dong imiye yat nyo ka pe ka pe bene mito yat kimiye dong program me psychology ka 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 mito yat kimiyo ngo ma nurses ma kimiyo gi a ki ki our team gicito gimiyo ki i otte ma ka jo mito injection gimiyo injection ka mito tablets gimiyo gi tablets now you look about risk risk tye kite patpat but risk ma pire tek mere ni ngat moni ma nongo tye ka winyo ringe romo dene pien the next talk abi talking about lok me dene so ngat moni ma nongo dong mito dene nyo ngat moni tye ka winyo lok moni ma tye i wiye ni en ebineko dano mono risk in aye waromo tamo ni a myero giter i ot yat pien risk ma nongo en romo to kekene nyo romo neko dano mono waromo terone i ot yat nyo onyo ngat moni ma pud kicako kinongo ni en dong ka kimiye yat kekene pe mwonyo kekene mono kiromo miyo naci cito kiryo ki dek nino acel gange wek en omwony yat eni. Jo mukene ma giromo bedo ot yat ma nongo ngo nongo twone dong orii ma pe romo ngo ma pe romo kiromo treating i community mono gitero ot yat but briefly wek nongo daktari neno nino ducu ni a ngat tye ka mwonyo yat tye ka mwonyo yat ada nyo nyo ngo pien jo okene mwonyo yat ci dok kong idwogo otyeno dong omeo ba murubo bene ki jai ci olo olo ka dong tye i ot yat nongo lok me jai kare peke mono wi twero wek inen ni lok me aryo ki gin aye tye kelo ayela ka yat yat keken aye ma en mwonyo yat keken aye ayela mo peke so risk me aryo ki jai mono bene lokke pire tek. Ento ngat moni ma nongo en gire mito ecango, mito edok gire ka ticce, mito ngo pol joni in-ni gibedo maber tutwal i community but community ni kong itimo risk wek risk assessment kong ineno ngo ma ngo pien ka tye malo tutwal ci kong itero i ot yat ento ma peya tekke pe imito dano orii i ot yat pien ginongo ni jo ma rii i ot yat tutwal pe gudwogo dok kit me rehabilitation in the community dok tek pien gidoko institutionalized nongo ngiyo bedo i ot yat bed calo ngat obedo i mabuc pi mwaka madwong dong pe ngeyo bedo woko mito itim bal wek idok i mabuc. To eno bene pe ber. Ene tam maber mada. Cawa tye ka cito gire but angeyo ni lapeny mukene kon ka bikati waneno yo me gamo ne bene. Ka itye ki lapeny nen ni imiyo lapeny pien pwony ma tye ni me neno ol to o bot dano ducu in ma itye woko kene ibedo ki kare me waco tam ma megi bene. Now ka ce wanen wa iwaco ni anen ka wadok i lok me PTSD botwa tung kumalo kuca PTSD tye very tye dwong tutwal but acknowledgement aye nok bot dano kuca dano kadi bed ngat moni kadi piri keni ka inongo ni itye kwede lworo kite ma aneno waco kwede stigma tye mapol mada. I personally awoto ki iye pi kare madwong bene but i kare ma ao woko kany ka yam acako nongo kony mukene ma rwatte olo to weko wiya oyabo ayabe. Now madok i kom gene lawota acel ma kimakowa nino acel wabedo kwede i lum pi mwaka mapol bene wan kede weng ci abwoto en kun en obino i kungea dok i kungea mwaka adek ki kungea ma adwogo gang maca maca awinyo olwenyo ki omine kun onongo okwanyo panga pala ocubo ki wi omine kono ngagi ma awobi ca wiya po ma nongo wadongo adonga nongo dano mamwol ma konye pe ma nongo kadi wa Cugu latin-nu pe neko, but kobedo ni kwo mege ocito ci lokke. Now, kit gani tye onya i kin piny kwede mapol mada. Ma kadi winyo nani daktar iwaco kwede, ka ce twere gamente, kadi bed gamente wa iceno pe ngagi pe, NGOs ma tye ki timo gavment otyeno kwede eni, wacit i kin gangi, pe wagik ki i city nyo i town, pien kodi gani i town dano pe gen. Jo ma i town pole gicito neno lok i business ngagi ni. Peko madit tye i kin piny i caro kuca. Wacito ka golo dano ma tye i kin piny kuca. Atemo lok i lok kom PTSD kodi eni. Kadi wa jo mukene ma bene nongo gubedo gitye ki peko acel eni. Ineno gin luco kome ni a pe kilok gin ma nongo okato angec. Pe gin ma nongo okato angec waweko dong okati. Pe dong wadoko iye waneno anyim wacito neno waloko loko i biacara waneno gin ma kelo lim i cing dano. But not forgetting ni gin moni ma ineno kare nge ca ni it will affect ngo ma icito timone anyim ca ni bene. So nen ni itimo addressing ga mukene ma ineno kare ngec ma pud inen itye ka carrying with you weko konyo in me clearing your mind me gene. Depression kono nga two mental health mukene tye ma cang. Ka dong kono dementia ge eni ma dong nongo eni two Ka ni wadwoko i leb me paco tutwal ka watemo boro wek two tiyo, ene wagwoko jo ene agwa waneno yo me gwokogi aye i community waneno yo me wek they be comfortable i environment ma gitye iye ni. Pe watim kwede ma me ka longe ma ikwinyo bur dong gicito weko kipot iye kono gitero i olet ki gin eni obed story pien gin nongo pe rwatte. Now wacito anyim lok me dene dene tye rwom ma lamal mada daktar ka ce ageni nongo in bene ibedo ki kare me winyone ki tung paco kuca dano tye ma gitye ka dene mapol adada ma an bene otimme i koma recently nera acel ma Onongo pe kibiko ni en aye dano ma romo diro iye yom ca weng bedo mere nyero anyera boko lok ki dano kit ma keken ci cokcok i mwaka eni bene mwaka mo obedo mwaka mukato i tum mwaka mukato ma kinongo dene ma gin owaco ni ngo oweko otime kite ni ngat mo pe romo waco ni kulu omako dog dano calo ngwen mukwongo ma dong pe dong nongo mene pe romo byeko ni ngo oweko ngat ma kite eni iye yom naka dong loko ki dano dong nyero ata ki dano dong but ngo weko dano tye ka dene i rate ma lamal kite eni twal-li so en ni kon bene in ikonyo wa kit me tiro wiwa nyo olo to miyo pwony ki wan ki lwak ducu wek guwiny dok guniang ngo ma tye ka giromo konyo kwo pa jo mukene so adwoko tal boti daktar. Ya pol. Ya. Me medde lok me dene pien lok ma pire tek. Kit ma Jim owaco kwede ni gin tye ka medde i Acholi pien man adongo adonga wa con ca-ni pe awinyo pe aneno bene awinyo awinya i story ma dano boko mere wang oo ni ngat eni yam bidene but kom kare dong omedde dok bene ma wan wadongo adonga ni lok me dene ka in idene adena iwaci ah ber pe kiyiki gang pe kiyiki i dyekal kiyiki cen wek iketo cen co en aye pwony ma nongo wan onongo ma dong pe adongo pe atamo lok kom dene pien nongo kiwacci ma pud itidi dong kit omedde kwede ni i co ki mon co tye times adek kiwaco three times more than to pol co awobe co ma mwaka tye pyeraryo o pyeradek abongwen ma nongo polle co en aye pe gitye ka ngo gitye ka dene nyo gitye ka to mon bene tye ka to mere ento polle co cone bene co ma tye young polle mwaka pyeraryo o pyerangwen gini bene citayile nyo ngo ma gitimo polle ki tol en dene ki anging but mukene dok tye bene me poison me mwonyo yat yatte bene yang wan walwongo ni dudu maki dudu maki ma nongo watiyo kwede me ngo me pama kwiti pama but mukene dok tye ma nyen me kare ni ma dok tye stronger en aye pol dano dong tye ka tic kwede me to bene me neke but mukene bene muduku tutwalle jo ma nongo gitye i polic nyo gitye i ker gitye ki access to muduku en giromo neke kekengi ki muduku mukene dok pala en pala aye but en aye romo en aye jami ma ngo dano romo neke kwede ngo ma kelo tutwal i acwele ngo ma dong okelo kit jami ni eni me acel peke nyo peko peko dwong i kin gang ocakke ni lweny en ma dong dano obino kwede kam ngo ni jami dong olokke i kin gang jami ma yang dano bedo i wang oo kiboko lok kinyero ka dong nino dong omwoke ci dong icito inino mo dong peke nyuto bok ca boko lok dong peke dano dong tako lok dong peko keken peko ni bene teko kom cente pien apo ma adongo adonga lok kom cente tutwal pe in pud omyero ipam ci romo manok ci nongo cukul fic. But kom kare dong dano tye i business ma business bene pole pole turo ci dong peko dwong. Peko me ngom bene tye laro ngom bene dong tye laro en cen bene dong ecato but ngom woko ma dong ducu peke keken kongo kongo dong dwong ma acito eni Uganda warege ma gitimo kor cacet i polythene nongo girwako i jaba but Uganda warege tek ma but dano giyweyo ayweya ci lok kom kongo bene dwong lok me gine lweny i ot bene domestic violence bene dwong i kin gang. Now kit awaco con-ni boko lok dong peke kit yang ka gin mo tye marac wek a kong ki nero, nero ka owec ki lok nyo wayo ka owec ki lok ma ka nero obino lok gin myero iwor nero ba nero miyi tam nyo ka in inyako wayo wayo miyi tam Nongo kare pe giye ba awobe dong pe ye loko kor lok anero kor lok awayo kor lok angone dong pe tiyo bot jo eni now lok kom two wic mukene bene tye ma romo kelo lok kom dene calo wa lok kom depression lok kom post traumatic stress disorder ki lok kom psychosis kit ma nongo dano cako winyo lok meno weng kelo gine ento ma gin dong tek tutwal i kin gang i acholi en lweny mucakke en ma dong dano obino kwede i kam ka dong gudok gang gang-ngi bene onongo gang dong gang-ngi kome dong peke pien ngom dong odoko nok nyo peko bene i kin gang dong dwong tic bene dong pe ba in iromo kwano inongo kor digri adi nongo tic pe iromo cako business mo ci itimo loan business pe tiyo en loan i bank bene myero pol gicato ngom woko gicato ot woko gicato jami mukene culo kom cente tye ka kelo ayela so peko ni dong dwong i kin gang madwong ata now ka dong meno mere gin ma romo causing problem but ngo ma myero wan otim wan watye i kin gang nyo wan ma watye i London kany nyo jo ma tye i America nyo jo ma tye i South Africa nyo ma tye i Canada ngo yeah ngo ma myero in itim Myero inen ka ngati moni dong iye tyeko cwer ca weng ma in irwatte kwede nongo ojul woko ca weng dano ma ingeyo ca weng nongo olokke woko dong cwinye tyeko cwer ca weng myero ipeny dong ipeny ni aa jal in dong ka ngat ma arwatte kwedi dong in dong ngo ma tye ka cwero cwinyi iloko kwede mot. Ibedo ilwoko ibedo piny wek aja an ni dong ca weng in ca wii yom pingo dong in itye ka cwer ca weng ngo marac pole giwaco aa ayela pe an mere gira peko pe dok ka dok ipenyo mot ci olo wacci ni aa an dong cente dong pe an gin me kwo dong konye pe dako mo dong oa oloko mere ca mwaka okato dong bene obedo onyo dakona oto mwaka okato an dong cwer cwinya dong co en wacci ngo ma tye ka cwero cwinyi ka ipenyo mot dong en romo waco ni an dong pe anino an dong ki itama dong atamo ni kanya kwo dong pe ci in dong iromo juko cwinye wek Pien cwer cwiny pe iwacci aa cwinyi pe tye ka cwer kor in iye kwede aa gin ma tye ka cwer cwinyi mere jami ada ento cwer cwiny pe rio kare weng kwo cwer cwiny obikato ci in dong ibineno ko dok ni ngo piny olokke wek icuk cwinye wek pe dong otam ni pien ngat mo oneno cwinye tye ka cwer ni tamo caa ni in ni dong bicweo pi nakanaka. But ka iniang ni cwer cwinyi tek mere. Ento obi a in dong kong cwinyi kong odug cen wek wadok mere kit ma yam watimo cwinywa ma cwinyi yom nino ducu-ni. Jami ma dok ma iromo nenone ngat mo dong ocako bedo kene dong pe mito dong bino ki i kin dano ma dong ngo ma yam dong dano ma lakin dano but dong pe o i kin dano. Ka calo wai lama kany romo ka ngat mo igoyo cim wai aa jal in dong pe waneni do ngo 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 marac ngo onyo ka gang kuca orwatte do in icito wa gange wai aa jal in dong pe ibino i kin dano do ngo marac co mono jami ma in iromo timone pien nongo ineno dano ma cok kidi ma nongo ingeyo ni ca weng ibino i kin dano man dong pe bino. Now Jami mukene ma iromo timone ma iromo nenone cal gin Jim owaco ni ngat mo ma cwinye yang dong tye ka cwer ngo ci dong onongo ni dong ngo en dong nongo en dong o deciding ni an dong myero adene dong ogoyo plan no in dong irwatte kede iye dong yom do ata pien dong ogoyo plan no dong dong pe obiwocci bene wanga nongo in idok ipenyo pien dong en dong onongo ni cwer cwinyi dong solution ne en dong ibidene ci dong pe dong cwinye dong pe obicwer dong iye dong yom Pien dong igoyo plan dong gin ma myero itim pien inongo ni kwone dong konye pe. En aye is the most dangerous ma myero ka ineno ngat mo yang iye tye ka cwer ngo dong dong obedo dong mot dong in dong dok ilokke pien Pe you need to be aware kaka in iniang ma ingeyo lokke en aye iromo lok kwede ni nongo ibedo anene ka pe ibedo anene bene pe ibingeyo. Now, now jami mukene ma ngo ma society romo timone en aye ngat moni openyo lok kom dini. Pien lok me dini konyo dano weng i kin gang, pol dini oko weng ma pol dini tutwalle kricitian ki dini mukene pe gipwonyo lok me dene dok bene dini mukene ka in dong itye ka tamo lok me dene nyo idene mono dong calo itimo bal madit dok en okonyo. Kit an ma atiyo kany i England kany ka apenyo history pa dano apenyo a dini ni tye ni ngo a dini ango a dini ni pwonyi ni ngo ne a an daktar gin lwonga ni Doctor Chris Doctor Chris an ko dong ato wa con ento an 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 Christian an pe abidene an pe abidene Pien Krictian pe mito lok me dene. Ya cwer mere ento pe abidene. Ka awaco kit neno iya dong yom pien angeyo ni pe obidene. So lok me dini pire tek bot bot ngat moni ma nongo kipwonyo ki dini. Now jami mukene bene dok tye ma i actually culture pa actually lok me wer lok me myel, lok ine pien wer pe acwele pwonyo dano pol wer ka iwinyo wer pa acwele gipwonyo dano dong ka in lawoti moni tye ma nongo iye tye ka cwer ngo ni pien pol dano pol acwele maro wer ma ka obino together wero wer nyo winyo wer ni timo ngo ma omyelo bene myel ento konyo i two wic pien lubo kalca pa jo moni ni co kalca pa acholi lok me wer ki lok me myel lok mukene me gwoko tutwalle pien cakke tutwalle i kom kare ni dano tye ka to Dong dano ka oto kit me kit me ngo? Um, mako jolo wele pien nongo ngat moni dong odong ka ngat moni ma cok kwede oto nongo en bedo kene dong nongo tye lonely nongo ni ah kwo dong tek ci ka dano bino gange gibedo kwede gitedo dek gikelo jami gikonye en dok ber bene konyo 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 bedo pa ngat eni dok bene konyo two wic. Pien in ka calo wan tye i England kany, ka ngat mo macok kwedi oto, mono pe gire. Mono ma ki i gudi ka iwaco good morning, but do I know you? But wan gire gire. Ka in acwali, an ka arwatte ki acwali mo, kite pe angeyi, teke icit cok cito acita wek jal ni ngo? Pien mono mono wan So so kita watye ka bedo ni ber mada ka ngat mo oto aneno wene dano juko cen me dano uh, we covid onongo oweko dano pe cito gang but covid dong obi a dano bino gang gibedo gijalo wangi gitimo ngo mono konyo pien ka iwito tini ba ibinongo two wic so rwatte ma wan tye rwatte ka peko tye ni tye ka konyone uh, Dong ma agikki mere ka dong two dong ma gine nyo dong gite i ot yat nyo gitye services me ludito me gin daktari me gin ento mono mono ma agikkine jami ma awaco ni en-ni pigi tek mada ba me lok ki dano mono jami wan weng waromo timone. Pien wan wan pole wadongo i acwele ci wangeyo. Pa pa ka arwatte kedi kwidi in pe in pe iwatta kit ma nene awaco ni ni ka ngat tye ki peko can direct me can contact me directly through my email or, or text. Pien wun weng dong wun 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 paco wun weng acwele an acwele. Mon aye me we lok me appointment. Mon kit cito lyel gi myero ko imit gimiyi kad. An nongo lokke kany. An nongo lokke kany. Ah, kad icito lyel icito kad. Gwoka wedding yo. Wedding bene cel iromo cito be iye but but wedding gina funeral. Ya actually pe anongo funeral mo ma gimito acit i kad invitation card. Ci wan wan o watye ka timo tic maber mada me konye kekenwa. Pien eno tyek pire tek mada pi lok me two two wic. Now that ma dok dong calo bot jo ma nongo gumoko tam ki me dere ni angeyo ni i kin dano bene jo mukene ma tye winyo wa jo mukene tammi nongo ca mukene o crossing wigi bene me wek ikwany kwo mege. Tam ango ma iromo miyo bot dano ma jo ma nongo nongo omoko tamgi eni nyo jo ma tye ki tam kodi tamme ni ca mukene ngolo i wigi? Yeah. Ya me acel wek ka awac mere ni um, pe walwor lok me gin pien dano pe tye dano mogo waci ah ka ka ipenyo ngat moni nongo bidene wek en den ka ipenyo pien wayang con ma adongo iye ki waci Ka ngat moni cul loko pe loko ma kite rac myero ilok ki dano calo wan wadongo ki myero ilok ki dano dong lok ki dano ni en aye myero ipenyo jami jami ma ngo ma tye ka cwer cwiny ngat pe lok mukene calo kany aye the weather ngo an alwongo ni loko mono me wai good morning wek ia iciti But lok ki dano myero ilok but myero inge kong ma ngat moni pe dong icung i dye gudi ci ngo icako lok ko myero inge ngat moni ma nongo macalo lawoti lawoti ngo ni ci dong ipenyo dong wek ah an dong aneno dong gina in dong ii dok odoko yomo nyo ngo tye dok ki plan mo ma tye yeah ka ipenyo mot bene en wacci wek an dong aolo dong i gin dong anongo dong solution eno. Ma kany bene polle ma gine lutwo ma atiyo kwedgi atiyo i komgi ngo ni polle aneno ka aneno ngat moni mogo dwe abicel ci dong dwe me abiro aneno bino dong i clinic pien wan watimo by appointment bino iye dong yom adada ah. In dok in ii yom, dwe abicel nongo ii pe yom. Wee ah, in nongo in ii, kong kong pe giwacci mere. Ci an apenyo atir gire ni ah, dong itye ki plan ce ma dong ii yom-mi? Wee ah, ya atimo dong, plan-na dong tye. Yeah. Ci dong giwacci, en giwacci ka ipenyo. But dano lwor penyo jami. Lwor waco ni ka ngat mo iloko lok tye ka loko dene ci ngat moni bidene ko. Dano myero ocak lok but myero ilok lok iloko ki mwolo iloko ki woro iloko pien nongo itye ka paro ngat moni pien ka pe ipenyo nyo ka pe iloko kwede dano ma tye ki two wic tamo ni dano pe paro pi gin dano pe pito lok kwedgi dano bene pe gipenyo kit ma gitye kwede. Dano don't care. Yeah. That's the opposite. Pien ka pe iloko kwede, ka pe ipenyo, en gire nongo olingo mot tye ka tamo ni ah, dano gire pe paro pi an, pe giloko kweda, dong pe pe ngeyo plan ngo ma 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 jami ma an atye ka timone i wi lobo-ni konya pe. Ento ka in ipenyo ma iloko kwede, itamo ni ah, Olo ngati moni dok tamo pira ba? Lawor omota oloko kweda openyo kit atye kwede kit atye ka tam kwede ngo olo en tamo ni o dano tye ka paro pire ci eno kalca pa Acholi ma wa con giwaco ni myero ilok ki dano ma ka ikato woko lok ki dano en lok ki dano aye nongo idoko larem ki dano dok bene dano nongo dong dano wori ki lokki ci ngo ci giwacci jami bene ci dong ma giwacci dong in dong iromo ngo iromo nongo me konye ki cungo juko cwinyi ni a kit meno awaco ni lok me cweyo jami gin eni bene lokke ya pe dong itam ni dene ni dong en aye dong gire solution kwo solution tye madwong ma ma waromo tic iye ma romo konyi pien nongo lubo ngo ngo ma tye ka cwero cwinye ni kono ngat mo opoto pinye nyo ngat mo macok oto nyo nyo jo mogo mua ki i lum gudwogo gang dong ginongo pien dwogo gang bene kwone kwo i lum bene tek ka idwogo gang bene kwo tek ci dong ginongo ni dong konye dong pe ci dong pole ka iloko kwedgi at least minigi some practical advice man minigi ngo kwo me gine tam me anyim nongo tye ci en dong cuko yeah pien ka ipenyo ci dong bene pe imiyo practical advice nongo pud iweke labongo labongo Nyo ka in pe itye kwede ki practical advice ah gin awinyo lokke dong ber mada an kong dong atye ka tamo lokke wek wanen kit me konyi wek nongo miye hope ci diki diki ma pud diki nongo en pud tye nongo tye ka kuri pien the most important thing is ka ngat mo dong ma dong deciding that that become an urgency that just that's an emergency so just say anything to keep them hope teke en dong onongo hope pien nongo itye hopeless nongo hope dong peke dong pe mito kony onongo ni kwo dong kwo i wi lobo konye pe but ka in dong imiye hope ni in in iwinyo mere peko ma en tye iye ni um, ko ci tamo lokke ci ineno kit yo me konyi kwede ci bidwogo wacci olo nongo miye hope. Ento ma pire tek bene kaka en nongo tye ki gine ki jami mogo ma in ineno calo tol ma dong en dong owilo me dene nyo dudo make jami ma en tye kenyo nyo pala nyo muduku kwanygi Nong yo me wacce wek in ikwanyo wek pe pe ogin pe omed ki tic kwede. Ene tam maber. Aneno laminwa Robin cinge tye malo. Robin. Peny Um, daktar. na tye ki peny um, ba daktar me gene um, peny aryo mere. Me acel, ka ngat mo obino i surgery bote ma owacci en ibino on appointment ento ka en idok gang ibi ibimwonyo yat ito oko onyo ibicito icope ki pala onyo ibi making you know i committing suicide. Ngat eni ogengo there and then ma dong pe obidok gang to avoid that risk eni me time. Yeah, pien Ki me wan aryo, okay. okay, kong de gam. It's okay. Yeah, en pien wan tye community service but in the same department, the same building with the crisis team. So crisis team, pien ngat in tye in crisis. Crisis that ni ngat mo dong bitimo jami o dong tye gang ka idok gang bi mwonyo mwonyo yat o weng wek ito nyo bi bi you know bi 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 dene ngo ne. Mon wa gina wa linking ki crisis team. Crisis team en aye giromo ngo assessing ka ginongo ni giromo cito tero giwoto giwoto ki latwo ni wa wa otte wek ginen ngo ma tye kunu ka gunongo yadi dok dwong tutwal gikwanyo yadi ni kunu ka ginongo ni ngo tol ma nongo en mito dene kwede tye kunu nyo pala ma tye kwede nongo tye kunu gikwanyo ka nongo ka tye lok ka lok kom oduko ci we need to link up with the police wek police ocito okwany the armed police now ka the risk pud tye very high ci the crisis team ki wan dong watere i ot yat pe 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 dong buto gang but ka wa Okay. ka kitero gang ma ginongo ni oh dong dong just calm down dong pe pe dong lok me den dong pe dwong tutwal yat dong bene the team dong okwanyo oko tol bene dong kikwanyo oko en dong ngat moni bene tye kenyo nyo dakone nyo latinne tye bedo kwede kenyo ci dong bedo kenyo pe tero ot yat but but polle ka ngat dong bedo kene that that risk is very high man watero ot yat that that very Me day akoyo. yeah Yeah, ki dong no peny me aryo tye ni um, kit ni wan ma watye i community eni ni ma kit aneno minwa Joyce oloko ni stigma tye marac tutwal uh, ma nongo dano tye ki lworo me kato woko. Uh, ce ngat mo ma nongo tye in the community tye cok ki in ngat moni uh, kit me loko kwede nongo iloko with that empathy ni iniang itye ka niang ngo ma en tye ka going through i reassuring en ni uh, kong en dong um, kong owiny ngo ma wun oloko wun kwede ni ka dok oyubo kare mukene me lok. Yeah. Ka based on assessment ma in nongo ngat moni inen ni pe iromo weko ngat en i caa-ni eno-ni, ngo ma myero in itim as uh, part of that community? Ket ni nongo ngat eni gwok bene nongo family pe o ka nene nyo pe romo cito i ot yat, iromo goyo cim ki police pien nongo inen ni ka in ibworo ngat the next time you might not be able to meet them. Yeah, irom rom ma acel-le myero go cim crisis team. Crisis team aye the ka gitye ki capability giromo bino immediately. Ka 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 guwaco ni gin pe giromo bino, gin aye bene advice you me either you take the person to A&E or iromo lwongo police. But pien ngat moni ka pien calo laremi ka icako lwongo lok kom police romo balo relationship between you and the person. But ka ilwongo ca ilwongo calo crisis team mono ngat mo tamo ni ah gin itye ka konya akonya. Yeah, so you myero igwokke ni pe dong um, wang the risk is very high. Ka inongo me ni ngat moni bedo kene ma nongo pe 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 mito cito ot yat ngi ni lok me den dong tye very high. More crisis team. There's a the crisis team tye 24 24/7. It's a 20, 24 hour service. Mono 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 gikonyi ka gi gi gitye ki staff giromo bino bene. Giromo bino kenyo in dong ia gin dong kenyo. Um, ka gunongo ni the risk is very high, giromo tero uh, the patient ni kene. Pien i cel cel mogo i o kunu, nongo dong en omwonyo yat-to. Ka dong en dong omwonyo yat-to, myero giter i A&E ki, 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 ki testing ginongo ni yat dong tye i remone nyo tye i iye nyo ngo ni. En oweko wan weng watamo ni myero kong iter i A&E kong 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 ngo ki testing. Gwok en dong omwonyo yat oko ma tye alok keni dong omwonyo yat oko. Yat me to. Yeah. So myero ite pien pe i gine. Ka en ka en dek en aye ilwongo iye police. Ka en oye gire crisis team romo romo bino nyo romo tero en ngat eni gine. En Pien jo okene ka dong omwonyo yat ka dok police dok otero i station pien police pe they are not gine specialist me mental health pe pe gingeyo tic me two wic. Ngat mo romo ngat mo romo to dok kunu en i police station ngat ma dong omwonyo yat ma tye i iye myero iter i A&E ki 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 testing kinge ni a ngat moni omwonyo yat nyo testing bene nongo ni pe omwonyo yat ci dong nongo wan lwongo ni medically cleared myero ibed medically cleared ka dong imedde ki gin crisis team ma dong ki settle down dong bino botwa community mental health. Yeah. Police, yeah, police ma ticgi tye ento um, tutwal tutwal wan ocol watye ki gin stigma bene i kom police. Yeah, actually me medo ko eni ko stigma kom police eni pien en otime botwa i San Diego botwa ka eni i mwaka aryo ki 16. Actually wod Acholi me Gulu kibi police bineko en gu ki San Diego ka eni pien Yeah, awinyo eno ya. Yeah, pien en lok me two wic acel eni but gigoyo cim bot police instead me goyo cim me neno yo me konyo en aye kigoyo cim kanya rac. So police ka obino they act in me de-escalating violence not necessarily me neno in medical form ki ngagi ni. So ma police obino gucelo nyi dok instead me neno yo me konyo en aye pien nongo tye ka acting in term of PTSD ngane weng nongo tye these are the thing ma nongo tye so ga ma kode myero wangeyo kwene ka myero kigo cim kwene ka ma waromo nongo kony iye yeah we may have this all this stigma ni an pe omyero inge ni an wiya obale kono ngagi this is not going to help us macalo wan wan Acholi wan ocol tutwal ni pien en gin ma nongo okato wanen ni wanen me gwoko komwa aye in mene me ngeyo peko pa ngat man-ni kony en i yo ma gin call the right place ma waromo me romo nongo kony pi ngat eni so just that one of the example ma ma romo moko kwene ka myero igo cim iye ka nino igo cim nyo kwene ka iromo nongo kony bot wod paco eni kono ce gwok kono pud en tye wa i cawa ni ma police obino dok ocelo en dok acele instead me konyo en so med anyim med anyim. Yeah, for crisis team, that's the first, you know, come for emergency. Crisis team. Gin aye romo waco ni ah wan wan staff wa tye manok wan waromo teri A&E and then gin dong gin aye dong romo goyo cim bene bot ambulance me bino agamo latwo. Police kilwongo gi nongo ngat moni tye ka lweny nyo tye ka ngo tye ka goyo dano nyo nyo en omako tol dok i ngute ngo en aye kilwongo police. Yeah, panelists, uh, di, di ba tye tye twolo me miyo lapeny bot daktar ma dok lok me suicide eno. In ma itye woko bene ka ce inen itye ki lapeny mo ma iromo goyo ci i WhatsApp ci iromo goyo ci peny daktar direct i WhatsApp ci wek nongo Christine, aneno cingi tye malo. Bin iwaci wa peny daktar wek uh, omed anyim. Kong me acel amito pwoyo daktar tutwal, apwoyo me pwonyo dano weng lok kom two wic ki bene dok me aryo me pwoyo pi dano ma tutwalle dano me London kany me acknowledging to say ka peko otime ci gicito gang luwotgi Enoni mini pwony miyo pwony ki kero ki jo mukene ma weko gicito gang dano pien pe gingeyo pol dano pe gingeyo ni ka peko mo otime kumeno kelo en gin ma kilwongo ni psychological problems or psychological injury you know so ka icito gang ngat peko opoto i kome nongo pe dong pe kiwaco awaca ento nongo in kit ma daktar kwede dong owaco ni itye ka konyo ngat enoni olo ka iweko wiye kong jwe manok ki tam so apwoyo daktar me waco me pwoyo dano ma Tye calo i UK nyo kadi wa ki gang kuca dano ma ka guwinyo ni peko lawote tye ki peko ci gicito bote. Apwoyo bene daktar Dokta Banya me bedo kany me konyo korwa me tito lok egoni ma tye time kobedi lok kom two wic. An ma peya acito mabor lapenya mere tye mere madok i kom wutye ka winyo background noise? Tye ka winye gire but mere anyim Just a second, let me put a stop to it. Okay. Just a second. Bernard, aneno network mege tye odoko piny matek ba pe atye ka winyo pien Bernard tye ki lapeny bene ci gwok gin me ameda bot daktar mukene manok. Bernard ka itye ka winya ci bino iwaciwa ma tye ni aneno cal omege pe ma onongo mac bene oringo jo ma gulu wai. Komiya dakika acel amito mato mere pii. Nong nong pii nong pii nong pii. Now in ma itye woko kenyo yub ma tye ni Doctor Christopher Nyeko en aye tye ka dorowa me neno lok me two wic two ma dok i lok me adam gin ma ingeyo gane iye dwong. I acakine anen Doctor Alfred Banya bene otyeko dobo kodi ma ceng ca ma me ceng adek mukato. There's so many. So, Dwana tye ka winye? Okay. Tye ka winye. Tye ka winye mere. Okay, an apwoyo matek. Angeyo ni kadi ka daktar olo olongo bote ka ma tye iye ni. An amito apwo panelist weng me kelo tek tutwal. An na ki gum marac kamera no battery ne otum ci dong cal dong pe tye ka ye ci dong atamo awacci bene pe balo lok ka tekke winye tekke. An amiti kwo daktar pi tito lok mabeco botwa. Pien ni man pol kare jami i Acholi nyo i Lwo ki paco kany wek awac kaman, polle pe waye lok me two wic. Polle waneno calo wai lanne ka in icako lok kom two wic ineno yet lanne ngat mo onongo tye ka keto mere alanya iye i komi ma bene kiromo wai a latin ngati tin ber ilanya ba ineno nongo pien ni in itye ka loko lok mo ma cal ki lok ka two wic en neno mere i yo me alanya ma in ngat moni tye ka caye kwede nyo itye ka yete kwede. Ci mapat ki enoni bene, kit ma nanen jo mukene owaco ni, i lok me ngiyo yoto kom bot kaka eni-ni, kalca-ne peke, dano pe paro lok kom yot kom tutwal. Dok dong ka in iero lok ka yot kom, gin ma dong kibingiyo ma tye list tutwal En aye dong lok ka wic, two wic. Ngat mo ma obiketo iye cwinye pe. Eni bene dong actually they doubt it. So pe yelogi bene pe gitamo pire ni omyero gin na kama en ni kiketo iye cwiny. Ci an confirming lok ka daktar pien ni an Bernard an atiyo ki dul me Amnesty Commission. pi mwaki madwong ma romo abiro ma onongo an atye Information Counseling and Referral Officer me Gulu Regional Office. An onongo kene acito agamo en lutino megwa ma gudugo ma nongo gunongo peko i kare me lweny-nyi. Ka mukene wagamogi ki dege wa ki i bor piny wakelogi. Ca mukene an agamogi ki i airport pien opic ma mega opic me documentation. Ento onongo pe gitye ka kenyo keken. Lok kedgi ene man onongo an anongo calo pire tek loyo bota. Abedo ka lok ki gin pi kare malac, ma onongo pol kare i kit ma an aloko kedgi, in inongo kadi ka in ibino ma nongo gin gipe ka lok pi gwoko nyo nicakke the entire kidiko. Tek in iloko kadi ka ibedo kong ka duro lok lakucel ma bene pe gigami, ento ibinongo ni I yo nge dakika pyeradek mo nyo pyerangwen ma in ibedo ka lok mere le eno ma be pe ijalo ni, inongo there is a way ma gin gidoko lively lakite mo kenyo. Gicako doko open, gicako lok maber be dong. Dong ca mukene kadi kicel be kibwunyo. Ineno? Ci lok an abedo ka lok i kare malac ma omiyo lurem ma mega obedo tek tutwal ki clients ma mega man dong eno i leb kit ma walwongo kwede botwa kwica. Eno ni onongo gi ka guneno ni tap ma dong guniang ni ca mukene ka an ao kadi wa lok me ngala be dong angalo be waloko lok mamit. Ka guo ni tap, gito gicako nyera ni man dek ituc dok ka keliwa nyero we. Ci dong a wa ka dong ngeyo ci ber nyo lokwu. Mono pol kare en kit onongo waloko. Ci dong oo i rwom ma onongo wan pol kare dong ka watuc mere ni tap dong mukene awe jal an aolo ki boko lok tin dok kong ngu aye oboke. Ci wi in ineno Wic tye ma nongo odugo, ma nongo opyeo, ma nongo ngat moni neno ni en be dok kare onongo pe dano moni marac tutwal kit ma en biko-ni. Ineno? Pien ni gin wigi tye ca mukene ka in ia ma pud gidugo aduga, iwinyo jo mukene waco ni, Gin bino ki ma gin gibino. Lok ma kiwaco botgi en ni, Kor cito tem kong. Ma gin bene ma gibino nongo gidugo ni jo mukene nongo gujalo kwogio. Ma dong giwaco wacito ka dong to ci to, ento nongo twako wato ki gang. Mono en aye lok pol kare giwaco. Ma nino mo acel mo obi obi lwonga ki i ngeta ci ocwala ka mo ci owaco ni jal wan be wan ba wan wabino mere. Ento ber ka waniang ngo con, wan kibideyowa awene. Man onongo lok madit adada. Ci dong an awaco ni, Omera, lok eni-ni lok mo ma pe iketo iye cwinyi. Man lok abal kadi. Wun ka kimito deyowu wa kombeddi dok wubedo tye, wuwek ku watamo ni nongo ca mukene kitye ka yubo yub mo ma kong gwok kibinyuto i nyim dano kit ma kibideyowa kwede. Cawa ni eno-ni obedo mo ma onongo aromo lwongo ni propaganda ma kitiyo kwede mere wek onongo pe wudug ki kare ca-ni ci wukwany cwinywu ki iye pien ni wun dong wutye gang dok pe tye lok mo ma wun kombeddi wuket i wiwu ni dec mo tye nyo kibideyowu. Wun tye gang wudugu gang. Jo ma dong gitye ma gudugu gang macon macon ma gin gia bene gibino wa kany, mukene kombeddi tye lumony dong ma kombeddi gitye ka cung kedwa kaka eni, wuneno kideyo ngato. Ci lok keken, lok keken en ma abedo ka timone ni omiyo aneno alokaloka madwong daktar ma nongo eni weng confirming ni lok ki dano pire tek tutwal. Omiyo i kare ma contract tye ka tum ma an atye ka a dong ki ka kunu, jo ca okoka wek gitye ka koko lyel mo doki i kare ma an atye ka a. Ineno? Ci an atamo ni lok pa daktar-ni eni-ni Dano, ka ma wun wutye ka winyowa ma wun wutye woko kenyo, lapeny dano myero openy lapeny madwong. Wan ka eni-ni wan pe waketo lok me yoto kom, tutwalle lok me wic, pe watye ka ketone i rwom ma rwatte. Pien ka pe jami-ni obibedo ka turowa atura, ci ka dong atura rac. Lumemba mukene anen dong guwaco ni, Yubbe pe obedo lworo, dok bene pe omyero ngat mo onen calo iwacci ngat mo mito neki kur. Mono ni eno ni kita nongo ngat acel. Amito ami labol pa lawota mo ma obito mwaka dong romo angwen angec. Ento lamego ni oto i mwaka ma kine romo mwaka 27 keken. Ento ki wile onongo gange mucwale weng wa ka ma myero kiye iye. Ci eno ni challenging pol dano mada pien inongo jo mukene kobedo tye wa i mwaka pyerabic ki wiye pyerabicel ento nongo jami ma kama eni bene nongo pe gutamo bene pire. Ci kadi ka bed ni yam abi disagreeing ki lapwony dini mo muwaco ni in mere ka dong ico kidiko dong icak yubbe pi toni ci dong anongo calo iwaci eno dok pe ber tutwal. Romo bedo communication onongo tye maber ka onongo packaging maber onongo romo winye mamit ento dano myero obed ma gingeyo mere ni i lobo ni gitye ature ci nongo iyubbe ocon ento bed dok ka ni ca weng dong ibedo atamo pi lok ato ci bene dong en jo oto ni gubilwenyo. Man an atamo ni ka amed kor lokke ki aber a confirming ka mukene bot lok ma daktar owaco. An apwoyo tutwal. Ber twatwal, ber twatwal omera Bernard en ni daktar en Bernard en tye wa paco kuca tye gulu kikome ma kon bene ka ce ineno imito oro en ka cito agonya dyel en latin me o eno. Now daktar wadwoko bot in. Ya lok pa Bernard owaco lok maber pien lok ber loyo yat. Yat mere tye but yat me wiye wiye. Lok ma dano loko ni en aye obicangi. Yat yat mere konyo ma ngo wek cwinyi ka tye ka cwer odok yom ento gin oweko cwinyi tye ka cwer ni nongo pud yat pe o kunu lok aye weko o ngo ma ngo tye ka cwero cwinyi ngo ma myero itim wek iyi dong obed yom ngo ma dong in ma itye ka tam pi dene ni ngo ma ngo lok aye weko giniang ngo ma tye i cwinyi kunu ki gin ma mitte kiromo konyi kwede so lok pa Bernard an apwoyo ni oloko lok maber pien ocuko lok ma an abedo awacone ni lok en aye pire tek ka percentage kit wan psychiatrist wawaco ni yat tye 30 percent, 70% lok en aye konyo two wic pien yat ma wan wamiyo ni the aim is ni gwok pi mwaka aryo adek angwen abic but ingeye lok ma wiloko ni en aye bikonyi woko forever pien lok en ma ilwongo ni psychology, therapy, counseling ngo mono weng lok lebo cul dong alwongo macek ni lok but nongo kite the variety of lok ene pat apata mogo psychology mogo therapy mogo counseling mogo mere boko lok ma boko lok ene lok ma bedo nade wai lok me oree actually tiyo ki oree i yo mapol pol oree nongo dong ngat ma dong in ingi kwede ma dong romo ngale kwede but oree konyi madwong mada ba jami mogo ma nongo jami madongo ma myero iwaci ento iwaco oree oree but nongo itye ka pwonyo lawoti yeah ma oree pire tek mada ma kadi i nyom kadi i lyel kadi i laro lok madit dano tiyo ki oree nyo ngala acwali tiyo ki ngala me pwony ci dong ka dong in inge kwede ineno Bernard okonyone mada dano mudwogo ki i lum ma nongo pe giromo bwunyo pe giromo lok cwinygi ryeng aryenga gitamo gibinekogi o but mot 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 ma kibedo lok kwedgi ma kibedo anyero kwedgi kibedo angala kwedgi gin dong ocako oh kara wadwogo gang man dong paco meno bene otiyo ma dong ma dong oo i mwaka ma dong pe gimito lok me yat dong pe mitte lok me but lok me lok myero omedde myero omedde anyim co acwele myero pe olwor lok kom two wic pien two wic ka iloko pe tere ni dong in ibinongo two nino ka pe iloko aye ci ibinongo two nino so it's the opposite ka iloko en aye ber konyo in bene konyo lawoti bene konyo latwo. Mm. Uh, en pire pire tek mada, en pire tek. Now, uh, ka ce wanen iwinyo ma Bernard waco eno, jo ma gudu ki i lum kono gubedo i peko i kare me coming out ni gane obedo tek. I ada bene gire lutini ma onongo gitero i kweceni pien ka ma guo i lum kwece kiwaco ki gin mapol ata. Uh, ka in dong ka idok ka ngat mo ma miti pe ka io kibineki o ka io kibitimo ngo in in wa dano ma i kin gang pe mito in wan mukene ma wadwogo watye ki lworo jo mukene kom gang mukene ma tye ada kicimo toki ni a ngat obedo lum ngat otim gin kiti ngat otim gin kiti pien gang mukene ma watim nongo lwokke mukene oo gang lworo en obedo tye i cwiny dano weng but en aye pe ogiko pe ogengo wan jo mukene medde ki kwo Ca mukene ma wadwogo wayenyo yo kwo bene tek wek oluto alokaloka obedo tye. Mo an i kare ma atye i lum kicela ki ricac ma romo adek ma nongo omyero pe onongo a ring but kiwaco ni ka iweko mwony omaki ki i lum gubineki. A pud aringo to ma nongo omyero onongo ajalle dong adwogo adwoga pe aromo ye pien kipiko lok ne wiya dwong. Now mere ki tim pa lutino ki ngagi Lutini ka iwaco gino moni gimako i wigi o. So, kit ane winy daktar waco ni leb mogo ma gitye ki pi bot lutini ma gitye dongo ma litino eni ginen gitye ki leb ma rwatte pien ngo ma in iwaco ni latin mako i wiye calo wede an nongo kono konya pe kono an ngo pien obedo ka winyo gani consistently ci obiloko en idoko kite now obiyenyo yo me nongo kit kwo ango wek en etam adopting ma romo rwate ki ngo ci obikelo uh, will be developing like a, a different person personality changes again weng nane dak daktar waco pire so ene dong wadwoko tal bot in ma itye woko kenyo now pud lapeny mo mua ki woko pe uh, uh, Christine ane aceng tye malo Yeah. Uh, tye ma kica background noise no tye tye jo mo ma nongo dok tye ka tic outside the building ma ma atye iye kobeddi. Yeah, ci nongo dong ao nongo dong apwoyo mere doctor so pi tic matek ma tin gutimo ni. And now lapenya mere nongo dok tye ka dok i lok kom dementia dementia eh, pien lok two ni eno ni pole weng ki kit ma nongo dong wabedo ka winyone kwede Polle polle two pa ludito ento nen calo two-ni kite ma dong aneno gwok pa lutino matino bene nongo two-ni ka calo nene ladit dokta owacci gwok ineno me neno ni two ango ngo ma tye ka yelo wi ladit gwok nyo iromo tamo ni enoni dementia ineno ki lokke onyo ka ocako nwoyo lok onyo wiye ocako wilo calo lamego moni ceng moni owaco oo orwenyo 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 donyo dongo wiye dongo wiye pien ni wiye owilo ento enoni kare nongo pole ca mukene en lok kom two eno me wil wic tye ka bino ci dong atye ka penyo daktar ni pa lutino kono dong Tye lutino mogo ma mwakagi tino ma gitye ka nongo twoni gwok nyo in ingeyo gwok nyo atye ka wacone awaca in aye dong ititiwa so ka itit gwok konyo lunyodo mukene woko kuca apwoyo. Yeah, apwoyo, apwoyo eno. Uh, an wa dementia mere pole ere two pa ludito. Ento dementia mukene bene mako lutino. Lutino Keken ludiro wan wek ludiro kany definition ne in above 60 65 ca kede 70 mo nongo ludiro ento ka ngat dong onongo dementia gwok ket 55 mo kilwongo ni pre pre senile dementia no no inongo ma pud pe itiyo ma pud pe iti ma inongo nongo pud itidi now eno lubo kit gina Dano, yeah, the answer is dano romo nongo dementia kadi pud gitino, kadi ki mwaka pud um, pud pe o pyerabicel giromo nongone. But pole dano ma mwaka pyerabicel abic cito kwede pyerabiro ene ginongo nyo pyeraboro gi. Um, jami ma jo ma romo miyo lutino romo nongo dementia me acelle um, uh, Jami ma nongo obedo ayoko wigi ki repeated trauma. Calo at the moment gitye ka noko lugwe odilo ni yoko odilo all the time. Ento kitye ka nongo ni jo ni eni dong gitye ka nongo dementia nongo pud gin gin lutino nyo jo mogo ma boxing ma nongo nyo jo mogo ma nongo accident ma nongo obedo yoko wigi meno bene giromo nongo dementia. Now jo ma two mogo ma nongo cito ki ma nongo kinywalo anywalline ma nongo biochemical nyo chemical mo ma tye damaging the brain ento lutino ki lutino titino adada giromo nongo dementia ki jo ma tye mwaka apar wiye nyo pyeraryo ki wiye nyo pyerdek ki wiye giromo nongone pien nongo kinywali kwede ci dong kuro mere mwaka moni kor aparabic aparabiro pyeraryo iromo nongo dementia nongo pud itidi bene mono nongo kinywali kwede dok bene nongo two mo tye nongo two mo i kom bene tye ento chemical mogo ma i komi-ni dong cito balo adam dong o wa i dementia so ento polle pud kom kare-ni so polle pud ludito aye tye ka nongone ento lutino bene nongo but lutino ma ginongo ni pe me tiyo ko ginongo me ngo nongo kit awaco ni me adekke bene nongo stroke ni stroke tye ki variety of stroke madwong ata mogo stroke matino tino ma nongo blood clot cito adam matino tino matino tino matino ci jokke mono romo nongo dementia ne pud itidi but Alzheimer's en aye nongo mano pa ludito ma nongo o ma dong o itiyo but stroke iromo nongo stroke kadi pud itidi iromo nongo trauma ma nongo constant nongo tye ka hitting your head all the time iromo nongone ki genetic diseases ma nongo kinywali kwede ma nongo komi nongo producing chemicals en chemicals aye dong ngo balo adammi ci o wa i dementia. Anene cawa tye ka cito gire but ka pud lapeny mukene tye wabimedde ki penyone. Ingeyo pire tek bene ka ce iyengo wii nyo ibedo inongo gin amata mo in ma itye ka neno wa kenyo ka pud gen nene inongo gin amata mo manok wek ka wadugo ki i nge wer acel eni ci waneno kit ma waromo medde kwede wacok ore i agikki but ka pud ice inen tye ki lapeny bene co i comment section kenyo nyo iromo goyo cim i whatsapp ka eni ci ipenyo daktar direct wek ogam myeko bene pe kobe ki kenyo wan cito ci wadug wabineno kit me medde kwede. I lobo ma omega woko kono nyo tye dokta. I lobo ma omega woko kono nyo oruko nyota. I lobo ma omega woko ada kono nyo okwano London. I lobo ma omega woko ada kono nyo okwano i Holland. I lobo pa Latin ma, i lobo tega yo. I lobo pa Latin ma, i lobo tega yo. An wi lobo lanya polo tuwa. Lobo pa omega woko ada kono nyo tye i London. An wi lobo lanya tuwa. Kono nyo okwano Holland. An wi lobo lanya tuwa. Kono nyo okwano Germany. An wi lobo lanya bolo tuwa. An wi lobo lanya bolo. Kono nyo tye Canada. An wi lobo lanya tuwa. Lobo tega. An wi lobo lanya bolo tuwa. Lobo tega. An wi lobo lanya tuwa. An wi lobo tega bolo tuwa. Ogwang pe no. Pol kare wer na weng tye wer pwony mabeco adada. Now wadugo ka eni me neno yub mukene ma tye ma wacako oro i agikine cawa dong tye ma ocito gire but pe balo wapuro me nongo kare me kwano comments ma megi ma itye woko kenyo pe ibedo i kalo akala mo. Now Panelists, cawa ocito gire angeyo ni olo tye bene dong mito waneno me cito me dolo doge o but ma pud peya ocito adolo doge. Tam nyo lok mukene tye ma ngat romo medo bot daktar nyo ka lapeny mukene tye waneno wapenyo pien tye-ni is a golden day. Lamera Joyce, aneno ceng tye malo. Yeah, jami apwoyo. Wutye winya? Yeah, watye winyo. Watye winyo. An an dong peny mo tutwal uh, pe ento amito medo i kom peny ma nongo eh, Susan openyo last week ma lube lok kom diabetes. Wiwa dong owil manok. Tye diabetes mukene ma gilwongo ni gestation diabetes which is a high blood sugar or glucose that develops during pregnancy and usually disappears after giving birth to latin. Meno onongo gin ma amito medone ameda kene i gin ma Doktor Banya oloko iye. Pien ki remo tito kwede watye ki type 1, watye ki type 2. Ki dong tye ma gilwongo ni gestation diabetes ma eni bino ka ngat nongo iye tye ka onywal ci cwinye rwenyo bene. Nongo ngec mukene ma nongo atamo ni wek ami wek dano bene onge. Pire tek, pire tek, wapwoyo matek. Cesar tye ki lapeny. Cesar. Eh, an akato manok wa daktar abedo awinyo lok ki mere mamit mere mada oweko tin bedo acolo dok bedo dok medde dok mit mere mada ka watye ki dano calo wun i kinwa wapwoyo twatwal me miyo cawa ni an amito mere penyo ni kite iwaco ni ada daktar lok me wer konyo mada i acoli kadi wa i kare ma an pud adongo adonga Kadi wa ki tung ki tung bota bene, wer en ma nongo ngat moni bino botwu, kadi wun aryo, kadi wun adi, ka wuwero, pwon therapy mo madit mada. Oweko wan mukene-ni wategi mot ki peko mubedo ka timme, wer obedo almost like 90% of the time ki lok ma nongo dano loko. Ento amito penyo lok pa pig wang because kadi ngat ma cwinye yom romo nyero bene pig wang bino pig wang bene bino ka nongo cwer cwiny tye matek lok me pig wang in iniang nining? Ya, lok me pig wang um, yaka apwoyo lok kom gin kom wer pien wer i actually wer tye me pwony me pwoc, me kuc, me peko, me nyom, me lyel, wer citail wer tye madwong woko weng dong wer bino iye ngo? Myel co ka in iwero ka imyelo itye ki jami dong ma physical exercise bedo itimo exercise you know dok bene wer ma itye ka werone cwer cwiny moni ma nene dong tye tutwal-li dok bene imyelo woko dong iwero mono okato co eno i Acholi wa yang con en oweko two me wic nongo tye manok i Acholi pien Acholi wero ki myelo bene ci peko in nongo dong imyelo okato. Ento dong gin dong otimme ento dong culture olokke o ma dong dano ocito i town ngo dong wer wer me dii dong peke, myel me dii dong peke, pwony me dii dong iwango bene peke dong two wic omedde o. Ci dong myero dong wanen ni ngo wawek ene pe orweny mano culture ma myero myero wagwoki. Yeah, so an apwoyo eno ni tutwalle Luo Cultural Group ma myero acwaligi special thanks me gwoko me ngo gitye ka gwoko culture maber. So culture ni eni bene myero pe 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 kiwek. Now lok me pig pig wang pig wang tye style madwong pole ma wan wangeyo nongo ngat mo cwinye cwer nyo ngat mo ma cok oto mono pig pig wang mono kok me nga ngat mo ma cwer cwiny ento the same center in the i i wic ma bene cok ki lawote me yomcwiny bene tye ma ka gino moni dok iyi yom adada mono mono ibango nyero ki koko ma nongo ki pig wang bene ma nongo mano me yomcwiny pien nongo caa ni eni yomcwinye dong tye madit ma nongo ngo tutwalle ka nongo itamo ni nongo gino moni pe obitime gino moni pe obitime ci otugi time maber moni moni gine mono pig wangi bino pe mono me yomcwiny ba pe me cwer cwiny. So pig wang tye citayil aryo, acel me cwer cwiny, acel me yomcwiny. Dong ma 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 dong myero aket dong as another side pien polle ma wan odongo ni kicikowa ni in laco myero pe ikoki. In ikok nongo in idako. Dong ao kany dong anongo co tye ka kok Ci ento dong myero kong watam doki gwoki pien koko is a way of communication gin moni ma tye ka cwero cwinyi ka gwok ka ikok koko nongo dok okati woko ka iling kwede lik romo dok calo two wic. So dong myero dong wanong ni ka inongo gin laco ka ngat mo oto ma co tye ka koko pe dong wa aa ikok calo in dako ni kor. Atamo en dong myero dong ka in itye ka kok nongo itye ka kok pi cwer cwiny moni tye ma myero myero ikok giri ma ka ikok dok iwinyo maber. Ci en calo acwali myero kong watam doki ni koko obedo calo communication jami mo ma tye ka cwero cwinyi ni ngo myero okati woko pe iling kede itik kadi pe iromo lok about it ka iromo gire koko koki nongo kit an atamo kwede. Eni tam maber mada bot dano weng. Ineno iwaco gin ma pire tek eno, co pol kare giwaco ni gin oteka giunye kwede omot pig wanggi mol mere jo mukene pe bene kul akula giwaco ni koko myero ilingo kwede mot i ma nongo gin icoro acora kwede ento gin marac kit aneno kwede tye kwede bene pien Co wakato ka ngaro koko ka ce inen cwinyi tye ka cwer pe iling dong alinga eno. Now lamera Christian tye ki no tye ki lapeny. Christian. Yeah. Atye ki lapeny ma dong bene daktar dong oloko iye. Ento onongo atamo ni myero kong onwo manok pien dano wigi pe cito mabor tutwal. Um, lapenya-ni waco ni Ka calo trauma otimme i gang mo nyo ngat mo oto onyo trauma otimme i ot acel mo, lapeny awoto ni en gin jo ma gitye i ot eno-ni weng kit atamo kwede nyo in ititi ka ce two psychologically they will be affected will they giromo nongo psychological problem pien dano me household enoni weng nongo twoni otimo affecting gin ento nen calo pe kitamo pi jo mukene ni kitamo pi latwoni keken. Ento nongo jo okene bene ka ber nongo wigi bene nongo onywene manok ci gwok in daktar en aye iromo wacone ki dano wek dano gunge ni ka jami ma kuman otimme dano weng me i dye kal nongo tye gin olok omako komgi. Apwoyo. Ya, en en ipenyo peny maber. Pien two me wic me ot cal laco aye tye ki two wic nyo dako aye tye ki two wic nyo latin aye tye ki two wic more affecting the family pien wun wubedo ot acel dok ma ngat moni ka wun calo wun adek nyo wun angwen ka ngat acel dong ca weng ci ojulo ajula ci cwer cwiny ci ci ka tamo me ngo me dene all the time dano me family in will be affected now affection in ni pat ki two mukene macalo covid gi nyo nyo two mukene ma ma romo mako mako ngat mo calo aboro gi ma nongo um, romo mako ngat mo pien nongo bedo but tye affected in a different way ni pien nongo dong obedo i ot acel um, Pien ka nongo ngat acel calo dako aye tye ki two wic, laco bene dong myero ogwok dako, dong me cito ka tic bene dong romo doko tek, cente bene dong romo doko tek, nino dyewor bene romo bedo tek. So those things romo affecting the whole family. Now iwaco pi trauma, ka calo gwok ngat moni ma nongo en aye calo won gang en aye oto ki accident pi atura ci dong dano weng ma i gang kenyo will be affected pien en aye nongo ngo ni bread earner en aye ladit gang ci dong ki gum marac accident dong okwanyo kwone nongo dano weng will be affected but dano will be affected differently. Pien dano wan weng wa coping very differently. Jami ma otimme i komi nyo otimme i koma will affect you different from myself. Pien wan weng kit wadongo kwede nongo pat, kit watiyo kwede ki um, wa handling kwede trauma weng pat. Ento in a way we are affected. But jo okene in the family nongo dok gwok they are stronger gin aye dok romo konyo luwotgi. Now mono mono in the family. Now jo mukene calo the neighbors calo gang kuca nongo neighbors tye um, extended family myero guniang ni ka gin moni otimme ma pud lacwili culture myero gigwok ento dano weng ngeyo ka ka to otime i ot moni ni dano weng bino ka konyo dano kenyo gibino gitedo dek gibedo gibedo gikok together um, giwero together gimyelo together ento konyo ma ngeyo ni ngo peko dong tye gang so pien ngat moni dong oto moni dong oto but jo mudong-ngi pud gitye i peko en peko aye myero kikonygi so me gamo question ni ni peko moni ka tye ngo mako dano i family kenyo lutino ki ludito bene so ka in icito ka konyogi myero iniang ni dano mo ma kenyo pi peko mutimme-ni gin weng gitye affected. So ka iloko kwedgi dong i lok me ni niang. Oh, pwoyo matek ene gini lapenyo gamo maber Christine ka pe dok. Okay, all right. Apwoyo, apwoyo matek ladit me gamo lapeny eno-ni. Lady Grace, Lady Grace, aneno cingi tye malo bene. Bin, bin. Dwani, dwani pe akare pud ba. Yab kong. Dwani ne olingo en pe pudi. I think tye mute. Mogo noca gwok no po gine pe ange refresh your browser ci no be kicking in out ci gine ci dugi ci no be yubbe. Na Yeah. cito neno time boro ni ko tane Yeah, ma romo just close it out and click in the link. She dugo chi again. Now, panelists, ken mo ko Lady Grace dugo kele pen. Oh, ngwe biro yat ba? Lady Grace, ofwe dugo. Eh, uti winya dong? Ote wi, ote wi. Okay. Apoyo, apoyo daktar me bino. An mara atye ki gina, atye ki pwoc. Iweko tira apwonyo pwony madit mada i lok me mental health. Ki dong angeyo jwi awaca we ni wan actually lok ki mental health pe wangeyo. Gin ma wangeyo keken ma waromo ye ka dong ngat moni olunyo bongo ki i kome en we ada ngadi dong wiye obale but generally pe waniang all these other things ma affecting dano but kita in i breaking kede down these seven mental health pa ma ma tye that is the problem ma wan watye ka mental health wa nongo ngat moni dong kadi ki we a ko nen ngadi ba ngadi nen calo pe tye maber ki we a timo atima meno mere tye ka yenyo no attention seeker meno mere tye ka yelo yelo kite eno so now kite in iwaco kene I think we need to learn me identifying gin mo ma dok nongo tye expert ki normal there must be a no da gin moni tye ki me medo lok pa gina lok ma nene in iwaco lok anyer ni lok a pig wang nyero bene is one of the things ma ka ka gin moni oyomo cwinyi ma nyo comedy maybe is a comedy inyero ma pig wangi ingeyo cwer bene so those are the sort of things ma bene kelo pig wang bot dano yeah so those are the things ba an mere pwoc keken ni iweko tin akwa apwonye maber tin akwano tin abedo i classroom maber ineno alingo ni tiki pien atye ka winyo ngo atye ka winyo pwony ki lok a Christian ma owaco ni effect me trauma nyo to nyo peko mo mutime affects people pien an I will give you an example ka calo wan wabedo kare ma Princess Diana oto ka in ipo the way people react and the outpour kita dano kok kede you know dano tye ka kok i the street those are the sort of things ma effect ma nongo ka ki dealing kede maber it affects people ki kobedo gang ka calo botwa kwica waneno peko mubedo recently and the way people react is it because of past trauma or is it part of dealing with things like that pangi ka iromo gamo enoni daktar Ya pien ma ero gang culture dong olokke manok peko mutime peko me lweny ngat mutime ma dano obedo i kam odok weko culture olokke manok dong ka in ilok ka ibedo kwede myero kong dong ibed kwede mot kong iniang ngo ma gin kite ki gin kite giloko kwede kite gin gitamo kwede kite gibedo kwede in the family kite gibedo kwede bot neighbor kite gibedo kwede bot jo mukene pien culture olokke manok but polle culture pa Acholi ma dini pud tye ka lok kom lyel aneno pud culture pud tye iye lok me nyom pud tye lok ma ka peko mo tye pud dano gure now kit me reacting ka peko tye ento myero wadok dong kit yang culture pa Acholi macon ma dano ka peko tye dano gure me ngo me juko cwiny cwiny lato nyo cwiny peko mo ma tye pien to keken aye pe peko peko mukene tye two bene peko two mere ma cang mono bene nongo peko tye pien kom kare dong pekone pat ni ki dong ot yat madit ma gulu ni dong imito cente myero icul cente bot daktar yang mere yang ot yat madit-ti nongo gicito nono but kom kare-ni weng dong mito cente. clinic ma i Gulu town kenyo ma kit two ma i center mukene weng dong mito cene. So en cene in aye dong myero dano dong kong ocak ngo ka two moni tye myero dano gujuk kor cwiny ngat moni ki bedo kacel ki konyo dano bene ki cene. Pien ka in ikonyo lawoti ki cene ka nino mo dok oo i komi bene kikonyi bene. Ento dong I think dong gicako dok bite mot mot pien wek me bedo ka ma onongo oballe-o pien dano odok gang lok me ngom bene dok okelo twero ayela ma kadi in the same family nongo dano tye ka laro lok me ngom ci dong pud dong obalo kin dano so dano kit ma watye ka timo program kit eni nongo bene pwonyo dano ni bedo kacel aye ber ka peko moni tye i komi nino mo dano bino i komi in bene myero ikony jo mukene mo culture pa aceli ma ocakke wa con ma myero dano bene lubone so program kit eni ka dano winyo i TV nyo giwinyo i radio nyo giwinyo taping gi playing ot giniang ni ah culture wan niang kite eni wacak gwokke kekenwa pien ka pe wugwok kekenwu gamente kit gamente maber nining gamente tye limited gamente pe romo miyo jami weng bedowu i community en aye wugwokke kekenwu. Cawa dong ocito wa omegina ki lumegina ol to waneno kit me cito me neno comments pa dano ma tye woko kenyo. Comments pe pol tutwal pien pwony ma tye ni polle ocito odonyo woko wa i adam pa dano direct ma dok pe dok kelo lapeny madwong tutwal. But kit ma pol kare laminwa Robina timo ber kwanowa aryo adek moni ma tye ni wek waneno kit me cito ka dolo dog matin pwony matino obedo maber mada. So waneno kong comments ma tye. Okay, for tutwal lameno Jimmy. Comment ma acel ma tye from Facebook user waco ni I greet you all in the Lord name. Engole Apwoyo. sam meno en engole sam meno. Yeah. Okay, para aloyo dede waco ni good evening family. Apwoyo. Man Dallas BK invite me live. Yeah, nama cim tye i gine kenyo ma nene neno. You can communicate directly to Tar pa Luo ki kwanyo namane opwoyo. Yeah. Oh, Facebook lapeny nene user. kigamo ko, but oh, wacito nino mukene. Sorry, nan daktar ogamo lapeny Okay. ni. Yeah. Facebook user waco ni love you guys. Sing for me the Labora Lubaro me Acholi love from Mogadishu, Somalia. Yeah. Nga romo wero Lubaro me Acholi? No, wabineno lokke lacen. But tye ka dwoko pwony, tye ka dwoko pwony. En Next time. Cobra Ajara Kinyera. Okay. Another Facebook user waco ni cwinya yom tutwal ka atye kacel ki wun online. Wupwoyo tutwal. Man Thank you. Pearson Laloka Samuel Pearson. Okay. Okay. Another Facebook user waco ni would allow your share to be shared please. Yeah, actually obote obote Pajero eno ni in itye ka neno ne ki i Facebook group me Tar pa Luo pien ka i group no just people ma tye i group eni kene obineno so nong kare icito i Facebook page pa Tar pa Luo ma nongo nyuto nying Tar pa Luo pien eni ka ineno mot nyuto i Jimmy tye live i Tar pa Luo but ka icito i Facebook page pa Tar pa Luo nyuto ni Tar pa Luo tye live en imini access me sharing ki bene aketo link me YouTube tye piny kenyo and me this very show iromo nongo kare me sharing that link and ibipwonyo ngo ma tye i pwony ma tye neni and imiyi kare me sharing bene i YouTube so thank you. Okay, opwoyo. Facebook user waco ni replying to Tara pa Luo TV, pwoc keken ki yomcwiny. Opwoyo tutwal. Onongo link dong, oneno link. Yeah. Yeah, Facebook user waco ni wonderful. Thank you. Facebook user waco ni really I love this program. Doctor, thanks so much. Anyone you know Luo WhatsApp group, please share in into God will bless you. I think the number now nen Jimmy cwalo ko. The Nama WhatsApp kero number. nama kero nama cim iromo kube kedwa i nama cim omegwa ma bene aromo kerone i screen tye eno iromo nongo kare me kube kedwa angeyo ni Facebook I mean WhatsApp group pa Tara pa Luo tye ma opongo kubedi but pud iromo kube ki an direct ka ce inen itye ki ngo ma waromo nywakone ki lwak wanongo kare me kube kedi in bene personally just one on one so but mere ki checking face I mean WhatsApp group ka any availability ma tye iromo clicking the link ci iromo joining bene but for now cit i YouTube channel subscribing ga weng tye kunu bene iromo keto comments ma mege nyo chat ki admin me Tara pa Luo i YouTube. Thank you. And this is from Cobra Ajara Inyera. God will what? Fungu. No pe angeyo ko Fungu. lewe lewe acel. But anyway, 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 well, wacito nyo wacito nyo. Mukene nong in Okay. Really typing That, out. okay. no. Richard Boss, one hope all is well. Thank you. Isaac Achoa, thanks for the program. Ay, Jack as well, Thank my you. brother omega eno jala cwal mot bot jo ma tye Kampala eno o pwoyo matek. Mary Aol, thank you, Doctor. Pwoc keken Mary. Yeah, Mary Aol oketo mana emoji kany ma cwalo mere ma keken bot jo ducu ma tye ka lubo Tara pa Luo. So comments kit ma awaco kwede pe tye madwong twal pien pwony ma tye ni tye o straight forward pwony mabeco Daktar Daktar gumiyo pwony mabeco ki professor bene omedo kore ki panelists mukene bene weng wamedo kop pwony mabeco adada. So kit ma awaco kwede eni obedo pwony pe watye ka diagnosing in nyo pe watye ka mini treatment ka ce in ineno ngo ma waco ka itye cok nyo tye ka timme i kom in nyo i kom ngat ma tye cok i ngeti nong kare me cito bot daktar ma megi wek olto onong yo me mini yat ma rwatte pien en nongo wan pe wan pe wamini yat ka eni so wapwoyo matek kenyo. Ma pud peya wacito ka dolo doge amiyo tal bot panelists ka ce ngat tye ngo ma amede manok wacito wadongo dakika maromo abic wek waneno kit me loro yo matin. So panelists, Omera Cesar, cingi tye malo. Ya, an alego mere, alego mere ocek keken ni Dr. Christopher yeko ki Dr. Alfred. Ka wunen topic mo dok pud tye nyo ngat mo ma associate megu ma nongo romo konyo korwa me pwony mukene ki Professor Amone, you need to invite them pien wan pe wungeyo no network ma megu nongo pat ki megwa ci tara pa luo bedo calo tara mere ada ma menyo mere piny ma tarane labongo labongo moo pe romo lyel wun aye wubedo moo me tara pa luo kun bedo weko tin jami tye pwonye tye tye wot maber legana tye ni ka wutye ki jo mogo ki kadi topic mo ma in itamo ni nongo pire tek ma nongo litino acwali myero guniang get in touch with Jimmy, get in touch with Lady Grace nyo ngat mo keken i kinwa ni wek wamedde ki pwony i kit me pwonyo litino acwali. Kit ma anen Dr. Christopher owaco, kita Professor mono owaco ni generation wa tye ma gudongo i kam ma pol kare dong cwinywa cwer acwer i komgi. No, we are frustrated with them gi nga gini but ka ngat mo nongo pe onongo kit pwony moni eni mogo dong watye ka keco i komgi nono pien nongo pe ngeyo background mo ma nongo en romo ngeyo ki gin moni ma kumeno pe. So Alego ni pwony eni myero wan pe waol kwede ka gin mo tye kadi ka bene wanwoyo lok me me yot kom cabit me aryone ni pi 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 pwonye ma nongo myero wapwonye kwede. Legana mere tye ni pe pe wuol kwedwa wan bene pe waol kwedwu ka gin mo tye ma myero giloki romo miyo tamme wek okubbe obed program ma pud wabino kwede i tar pa luo kany. Apwoyo. So, panelist, Professor, dwone dwone pe kare, dwone pe kare, Professor. Muted. Okay, atamo an apwoyo tutwal tutwal me rwatte ki um, um, Dr. Nyeko ki um, man dong tyen me aryo me rwatte ki um, uh, Dr. Banya. So I think this is very important an apwoyo tutwal. Um, man bene dong tye ka keliwa kacel, watye ka rwatte ki dano ma nongo uh, naka mogo nongo wawinyo nyinggi keken pe wangeyogi. Um, uh, atamo ni uh, pi tin-ni lok kom dene dong pe waromo loko lok mukene kit ma yam Acholi timo kwede ka ngat mo tye ma odene gitimo nining pien kit ma giyikogi bene pat. Um, yat ma gwok nongo ka ma en odene iye ni bene gin ma gitimo iye bene pat ci dong cawa pe uh, eni dok wabiloko pire lacen um, ka wanongo kare pien tye cik acwili mapol adada ma gitimo ka ngat odene um, uh, ci dong enoni pe waromo loko pire tin pien wape ki cawa. Um, uh, atamo ni um, myero wami pwoc tutwal bot jo okene egini ducu nen uh, Caesar openyo openyo pi, pi pig wang eh, the part of part of the brain that deals with emotions is one intense emotion so ka in cwinyi yom tutwal ma itye ka nyero matek tutwal pig wangi romo biro ka in cwinyi bene tye ka cwer tutwal ma again pig wangi biro the part of the brain that deals with all that is one and it is the part of the brain that deals with emotions so that's why it generates both but it's only one part that deals with intense emotions so atamo an apwoyo tutwal an apwoyo wun ducu an apwoyo dano ducu dano omiyo tam mapek pigi tutwal an apwoyo ka dong kare binonge me neno dano mukene bene waminiwu um, ngec eni-ni an apwoyo tam ngecce gicwalo bot Jimmy an apwoyo tutwal Ber tutwal, ber tutwal. Uh, uh, panelists, po a ocito ka ce onen wa gigiko last show, pud no omero winyo tam ki botwu bene. Uh, ma pud dong pe wacito agikone, kit ma pol kare olo wanongo kare me pwo lacwec pien ga pol kare weng olo uh, wadwoko pwoce bot lacwec bene pien ber bedo megwa ki kwo megwa weng cung bot en. Now, pi nino matin-ni wamiyo tal bot Dokta Alfred Banya me telo wa i cwiny pien pire tek en me telo wa i cwiny matin. Pwony tye ni pwony mudonyo i wic mada. So, Dokta Alfred Banya, lamera Chris, I mean, lamera Joyce tye obolo tal i wii ni in itel wa i cwiny me lega ma cecek ci wek wanen kit ma waromo dolone kwede. So, Dokta Alfred Banya. Walego ladit Lacwec wan wapwoyi, wamari, wakori dok wamiyi pwoc pi miniwa ryeko ki miniwa tam, miniwa bedo kacel jami weng eni a ki boti. Walego ni itik bedo ka tero ka tirowa wek tam ma waloko weng waloko pi ber bedo i kinwa pien wangeyo ni in Rwot, in Rwot ada ma ikelo lok maleng i cwinywa. Wan dano aye wabalo, ento ka wabalo bene timiwa kica. Jo mubalo bene timigi kica, wan bene watimigi kica wek wanen yo me tiro wigi ki ryeko ma in iminiwa. Walego ni ka waket i kany, waketo tam mabeco weng i cwinywa. Mugicani obed i komwa, wek lok weng ma waloko, waloko ki yomcwiny, waloko ki deyo, deyo ma in iminiwa, waloko bene ki mar, mar ma in iminiwa. Walego man weng i nying Rwotwa Yecu Kricito. Amen. Pi man dong kelo wa i agikki me yub matin, I personally amito acwal pwoc bot in Daktar. Christopher Nyeko, pwod idwoko pwoc boti madit adita pi kwanyo kare omegi kacel in boti Dr. Alfred Banya ki wun panelists ducu wapwoyo always me bino me bedo kedwa pien yub man ma a ki tero pa luo pire bedo tek ka wun wutye kedwa. So, pi nino matin kelo wi agik me yub matin in ma ce pud pe subscribing nen ni inongo kare me cito ka subscribing i YouTube channel wek oto minowa okop ngec eni ocit mabor. I ceng abic kono DJ megwa tye ka miyo yomcwiny i yo me namo pe nene keng bene. So, man kelo wi agik me yub matin wa jojoka malo wunu wabimake wunu dok i ceng adek manyen ki yub mukene ma bibino. Rwot Rubanga gwokwu ducu. Pwoyo weng. Bye bye. Bye. Bye.